us, each one of us, to share the gospel through media. 今日もこのそれぞれのクラスを進めていきますけども、神様がどうかそのクラス一つ一つを導いてくださいますようにお願いいたします。We pray that you will lead and anoint each class, speaker, and translators. 講師の先生方、また通訳の先生方の上に素晴らしいあなたの上よりの油注ぎをお与えください。May your wonderful, beautiful, powerful anointing will be upon the speaker and also to the translators. 受け取る一人一人がまた本当に聖霊の励ましを受け取れますように。And each participant, everybody will receive the encouragement from God. 今日の日を心から感謝して、イエス様の皆を通してお祈りいたします。We thank you for this day and we bless you in Jesus' name. Amen. Amen. ありがとうございます。もうあれですかね、そろそろ入室をして OK にしちゃいますか。Oops. So shall we can open up the waiting room, right? はい、いつでも大丈夫だと思います。はい。じゃあ、一応。So, Jonathan, could you start a group call, voice call? Okay. はい。じゃあ、入れます。はい。はい、皆さんおはようございます。
今日はですね、このメディアミニストリーのテクニカルワークショップ、最終日、3日目になります。この木曜日からですね、3日間通して参加してくださった方もいらっしゃると思いますし、部分的に参加してくださっている方もいらっしゃると思いますが、皆さんの役に、参考になっているでしょうか。ですね、今日まず最初に皆さんにお願いしたいことは、この後、ブレイクアウトルームでそれぞれのコース別にブレイクアウトルームを作っていきますので、昨日もしましたけれども、もう皆さんのそれぞれの、希望コースを、チャットをですね、利用して、確認して振り分けたいと思います。ちょっと自動的にやりたかったんですけども、なかなかうまくいかなかったので、この指導になりますので、皆さんそれぞれのチャットの方にですね、書いていただけると、担当の方が振り分けてくださいますので、よろしくお願いします。はい。そしてですね、その皆さんが振り分けをために、やってる間に、まず、伝道局長の渋谷先生の方からご挨拶をお願いします。はい、皆さんおはようございます。今日も本当に愛する皆さんとこうして、お会いでき、そしてこの、AG メディアミニストリーのテクニカルワークショップの時間を共にできることを、心から感謝いたします。10日から始まりましたこのテクニカルワークショップ、今日で3日目を迎えました。本当に一つ一つのクラスで、またそれぞれのこのワークショップの、時間で神様が非常に私たちを愛を持って、揺さぶり、また刺激を与え、また本当にこの宣教に対する、ビジョンを与えてくださっていることを本当に心から感謝します。私も昨日はですね、ルーム C の、牧師コースに、出席させていただきました。本当に気づかされることが多くてですね、もうさらにこのメディアミニストリーを通してですね、神様がこの日本の宣教を大きく変化させ、また素晴らしいこの収穫の時代に導いてくださるんだっていうことを、確信を持てたことを心から、感謝いたします。今日はルーム A の映像制作コースと、またルーム B のソーシャルメディア伝道コース、この2つのクラスを、午前と午後で行っていきます。2日間に続いてですね、ルーム A の映像制作コースの講師の先生は、ジョナサン・ローランス先生と、また J.R. マナロー先生です。お二人にもう一度感謝の拍手を送ろうではありませんか。そして、もう一つの、ルーム B のソーシャルメディア伝道コースの、講師を続けて担当してくださる、パトリック・タン先生であります。先生に感謝の拍手を送りましょう。先ほどちょっと打ち合わせの時間があったんですけども、本来だったらですね、ぜひぜひこの、テクニカルワークショップは一つのところに集まってすることが最も、効果的なんだっていう話はなされました。私たちもそうだな。もうなんかこうやって聞いてるだけで、なんかこのズームで聞いてるだけじゃなく、本当にこう集まりたいなっていうことをこう願うわけなんですけども、このズームを通してでも本当に大きな恵みを神様が一人一人の講師の先生を通し、本当に与えてくださっていることを感謝します。それではですね、今日も本当に、素晴らしい恵みの用意してくださっている主に期待して、それぞれのクラスを始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。じゃあ、サンガ先生、お戻しします。はい、それではですね、短くちょっとですね、ご案内をしたいと思います。まずですね、
皆さんのコースを学んでいらっしゃるそのコースで使われている資料は、ドロップボックスの方でそれぞれダウンロードできるように、今の段階になっていると思います。で、あとこの、後日ですね、この全体の他のクラス、コースの資料も、見れるようにですね、したいと思いますので、また追ってご案内させていただきます。それからあと、録画された、これ今回今録画してますけれども、そのものもですね、対象をちょっとアセンブリー教団の中に絞って、共有できるように、後日ですね、状況が整いましたら、させていただきたいと思っていますので、またそれも後日ご案内させていただきたいと思います。そしてあとですね、今回ご案内していますように、牧師コースなんですけれども、昨日のセッション2とセッション3ですね、午前と午後のクラスのみが牧師コースとなっています。で、今日今牧師コースにも希望されている先生もいらっしゃるんですけども、できましたら、この映像制作の配信の方のクラスか、もしくはソーシャルメディアを使った伝道の方ですね、こちらの方に、入っていただくような形ができればと思います。ちょっとこのコースは講義が、ないので、ぜひそのところをですね、ご理解ください。はい。ちょっと急なんですけども、もしスナイダー先生が、だからご挨拶をもし、最後に、ちょっとこの後最後皆さんコースで終わっちゃうので、スナイダー先生、ちょっと最後かなと思うので、もしちょっと急ですけれども、もしよろしかったら。Thank you, Pastor, very much for this opportunity. It is truly a joy for us to be with you all. この機会を与えてくださったことをこれから感謝します。And we're excited as I look at your faces online. There is such potential that is in this group. 金原さん、音声が切れてます。はい。And with that potential, God is going to use you in the coming days in your church and in media ministry in, I believe, new ways. すみません、笠原さん、音声がミュートされている。So, Just a minute. Okay. Let me translate a little bit. Okay. okay. 皆さんが本当に可能性と素晴らしいものを持っている方々ですけども、これから本当にこの教会、また個人個人がこのメディアを通して本当に用いられ、また、用いていく方々だと思います。Okay. There is a great story in the Old Testament when Moses was given directions in how to build the tabernacle. He anointed two people to do the job. 旧約聖書の中でモーセがその神殿を建てる、幕屋を建てるためのその指示を神様から受けたときに、その時にその、油注がれたその適切な人を、建てました。Those two were filled with the Holy Spirit, and they had all kinds of creativity in the arts in that time. そしてその2人は、アポイントされた2人は、油注がれていて、そして技術的にもまた芸術的にもあらゆる面で、兼ね備えられて賜物が与えられました。The Holy Spirit can anoint and give you creativity that you don't think you have. 聖霊様は皆様一人一人に、今はどう持っていないかもしれないと思うかもしれませんが、素晴らしい賜物、また技術を油注いでくださいます。You have some wonderful teachers who are showing you a way forward. そして、それを
表していく、それを示していく、また流していくための必要な指示を、十分に良い、指示書を与えられています。But when you begin launching in new ways, next week even, I pray that you will sense Holy Spirit creativity. 皆様が新しくそのメディアのこの働きを始めようとするとき、もしかしたらもう来週かもしれませんけれども、その時に聖霊様が豊かに働いてくださり、働き始めてくださることを私は感じます。God has many people in Japan that he wants in his kingdom. 神様はこの日本の中で本当にたくさんの方々を用いたいと、もう用意しておられます。And one way that they will hear the good news is through people like you. そして多くの人々はその良き福音を待っているわけですけれども、その神様が立ててくださるその人たちとは、あなた方もそのお一人一人であることを信じています。Thank you, Sangha Sensei and Sangha Shibuya, for the opportunity that we can work with you together. サンガ先生、渋谷先生、この機会を与えてくださったことを心から感謝いたします。はい、ありがとうございました。それではですね、ブレイクアウトルームに皆さんに移動していただきたいと思いますので、よろしくお願いします。これは、どうするんですか？はい。皆さんおはようございます。おはようございます。Morning, everyone. おはようございます。3日目ですね、皆さん。Are your brains turning to mush? Are they getting fried from all the information? 皆さん、また、このですね、頭が整理されて、今日また学ぶことを受け取る準備できてますでしょうか。Thank you guys so much for hanging in here and joining for so many hours on Zoom. この Zoom という、慣れない形ではありますが、皆さんが、参加してくださり、こういうふうにして学びの時を持っている恵み、心から感謝します。We have a lot to get to today. We're going to talk about lighting. 今日はたくさんのことがまたあります。まず今日は照明について。Specifically for videos. 特に映像における照明のお話をします。And then we're gonna talk about audio equipment that you need to produce videos. また、皆さんこの音を取るための機材ですね、のお話もしたいと思います。And then we're going to talk about how do we come up with ideas for projects, video projects in your church. そして、このプロジェクト、この制作物を作るにあたって、どのようなアイデアを持って皆さんの教会で使うと良いかというのもお話ししたいと思います。And you're going to have the chance, we're going to come up with an idea right here in our classroom together. このクラスでですね、実際に皆さんとですね、そんなことを想定しながらお話できたら素晴らしいんじゃないのかなと思っています。And then hopefully at the end of the day, we'll have time to talk a little bit about live stream and also answer any questions that you may have. また今日の最後にはライブ配信のこともお話しして、皆さんとですね、そういった話、そうライブ配信で皆さんが持っているこの質問に対してもお答えできたらと思います。Before I turn it to JR for this next session, I want to share in the chat a link for the slideshow presentation that JR presented yesterday. 昨日ですね、J 先生が話してくださいました、内容のですね、スライド、PowerPoint をドロップボックスのリンクとして今チャットに送りました。こちらからダウンロードしていただければと思います。I'm also sharing a Dropbox link for the videos that we watched yesterday. また、昨日皆さんと共に見たビデオ、映像のリンクもドロップボックスに入れておきます。And then finally, I'm sharing a link for the transcripts from the videos. So if you want to read what was said in the video in Japanese, you can read that in a document.
またですね、昨日の映像の、中に含まれている言葉というか、台本ですね。台本の、日本語訳もドロップボックスに入れておきます。台本といってもその言葉だけなんですけれども、そちらの、リンクもドロップボックスに入れておきますので、よろしければこちらもご確認ください。And we actually had all of these professionally subtitled and translated. So if there's any mistake, we apologize in the translation. このですね、日本語訳はもう、通訳のですね、プロの方に委託したものなので、私たちもそれで信頼して渡しているので、この日本語訳が間違っている可能性もありますが、それは申し訳ございません。Okay, JR, let's talk about lighting, man. Yes. Okay. Good morning, everyone. Bro, I'm so thankful that we can replay some of this video so everyone can review it when they need to clarify something. 皆さんおはようございます。まずジョナサン先生、このようにしてリンクを送ってくださり、みんなで見える恵み感謝します。Hello, everyone. I'm so thankful that everyone is sticking up till to the last day, and I'm really so happy to see everyone's faces, and you're still here. 皆さんの顔をですね、こうしてみて、共にですね、また学べる恵み感謝します。So this is, even though this is a technical training, we try to create the sessions as simple as we can. We're not focusing on too much on numbers, but mostly we're talking about the theories and how these things affect the scenes that you're creating. 本日ですね、テクニカルワークショップなので、もちろん技術面のことがたくさん、出てくると思いますが、私はそれ以上にですね、理論的な部分であったり、実践的な部分というのを皆さんと分かち合って学びをしたいと思います。Okay, so the next session will be lighting and how we can use light to create the emotion that we want for the shots. なので次は照明を使ってですね、皆さんの作る映像にどのような影響があるかというお話をしたいと思います。Okay, so this is not heavily just focused on all the 3-point lighting, but we're wanting for you guys to experience how does light affects the scene and how I can create the mood for my shot. このような照明を入れることによってどのような、ムード、どのような、環境を作り出すことができるか、一体それがどれほど大事かというのをですね、皆さんと共有できればと思います。Okay, during the course of this pre-recorded video, kindly send a message if you need to clarify something, and we have time after this video to answer some of your questions. また、先日もそうでありましたが、皆さんの中で、ご質問等ございましたら、チャットにいつでもご記入いただいて、そのことをですね、触れながら学べると思います。Are you ready, Jonathan, to share the video? Yeah. Okay, see you later. Video needs a lot of light to look good. You can make a phone camera shot look good with ample light or enough light versus shooting a scene using an expensive camera and not using enough light. So lighting can be very handy when used properly. So you're thinking now you don't have enough budget and you're wanting to shoot many scenes and you only have a crappy old camera. And if you don't have enough budget, the solution is not to buy the next expensive camera. Maybe the solution for you is to spend a little more on lighting. Lighting does really help your subject or your shot look good. So today, we will learn how we can use lighting to make our subject pop or to make our subject look good. We will learn how direction of light affects the mood of our shot. And also, we will learn the principle of 3-point lighting, what the right placement of light does, and how we can actually imitate or do the 3-point lighting if we don't actually have the 3 artificial lights in place. We will also learn how to bounce light and make the most out of the light source that we have. So first things first, what you already know affects how you light or affects your lighting decisions. First example, not all cameras can shoot noiseless at 3200 ISO. With some cameras, 3200 ISO already has very grainy image. On some cameras, 3200 ISO isn't that grainy. For example, the Sony cameras, they're very known for very good ISO settings, meaning even if you shoot in high ISO, the shot doesn't look very grainy.
So with that in mind, maybe if you're using that type of camera, maybe a lower intensity light would be enough for your lighting scenarios. Even though you have a very nice camera and an expensive camera, you still need to learn lighting. You still need to light your scenes. One scenario also is your shutter speed is fixed in relation to your frame rate setting because we are capturing motion. Our goal is to shoot with natural motion. If we lower our shutter speed to add more light coming in, we affect the shot. It will affect the motion of our shot. If we as the video producers know and understand the perception of what should happen in the frame, it will be easier to light. So for example, if you were lighting night scenes, we use blue light for the backlight and use it to mimic the moon that's coming from the light. Even though naturally, moonlight is not really blue, but when we see it in films, we are so used to it that we try to do it in most of our videos. So our perception is what we use to guide in lighting our scenes. One thing also, don't auto-expose or don't auto-white balance if your lighting fixtures or lighting sources change in the scene. Setting this to auto, the white balance and auto exposure will definitely shift the look of your shot when you're actually in a scene and the lighting scenarios change along the way. So in essence, lighting is a balancing act among these three things. Number one, adjusting or adding ISO to your shot. Number two, adjusting the f-stop or t-stop on your camera's lens. Number three, it's decreasing or adding light on our scene using artificial lights. One thing to know about lighting is in lighting, you should create depth. Okay, so in video or film, this is a 2D space. So with lighting, what you're trying to attain is to make the space or the scene look three-dimensional, and you can achieve that with lighting. You can also do that by creating a bokeh effect or shooting with a lower aperture to make your subject, prominent and blur the background a bit to create that depth. But lighting will really help you if you want to create that 3D effect. So creating depth is very necessary in filming. Okay, you don't want your subject to blend in the background. One thing also you can do to create this depth is to use the colors. You can create colors or use colors to create that dimension. If you're shooting night scene, the backlight that they use is color blue, creating that bluish outline at the back of your subject. One thing also is you can not light the background. If you light just the subject and don't light the background, maybe that can also help in creating that depth in your shot. So look at these video samples and see how lighting affects the look of your shot, and look at how depth is created by not lighting the background and just light the subject. Also in lighting, white balance shouldn't be set to auto. You don't want your camera to decide the white or the white balance for you. Okay? False color in filming or video is fake news, meaning if your colors are off, your audience will see that and they will feel disassociated with the scene. You want to attain natural colors or natural looking colors. So whenever I light a scene, I first look at the light sources and look at the scene. How is it perceived by my eyes? The goal for lighting is that you want to make it as natural as you can. You don't want the audience to just focus on where the light is coming from, and you don't want the light sources to be distracting to your shot also. Also, we learned in production value how lighting can help us create an image that looks good. If used properly, if done properly, you can make your shot stand out among others. So one of the things I noticed with amateur filmmakers is the use of light, meaning they use harsh light on the subject. So it can be caused by not using diffusion on the source of light, or maybe the source of light is too close, or the intensity of the light is too much, and it affects greatly the look of the image.
So harsh lighting creates this look on the face, and the shadows are too defined when done this way. Look at this picture from this sample. What you notice on the shot is that the shadows or the blemishes on the skin are too defined because of the harshness of the light. So harsh lighting shows more of the inconsistencies on the skin, blemishes or wrinkles on the face. It's much less forgiving as opposed to the soft lighting. So in this picture, soft lighting is used, and you can see that the softness of the source of light and the shadows, they're not as defined compared to the other one. So if you see some scenes on films or big budget movies, when the scenes are shot outside, you notice that the shadows on the face or the light source, even on a sunlight, isn't as harsh. What they to attain this, what they did is to put diffusion on top of the subject, so the lighting source won't be as harsh on the skin. Because what will happen if you don't put diffusion on the source of light, it will create those very harsh shadows and lighting effects on the face. So in reality, the golden rule is the bigger light or the bigger source of light, the more diffuse or the more softer light you can achieve or attain. If you use a smaller source of light or a more focused light, it will create more harshness. It will create harsher shadows on the face. So we don't need to overcomplicate it. Again, the bigger source of light, the more diffuse the light source will be. The smaller source of light, the more harsher your face or shadows will be. So these are simple ways or cheap ways to attain a more soft light without costing too much. So one way you can do is to use a softbox. A softbox on your light will create this bigger diffused light and create a more flattering image to your subject. So a softbox will definitely help you to attain this look. So look at this softbox that we are using now for this shot. It's not a very expensive brand, and it's very compact, and it helps greatly in making your subject look good on the shot. You can also use a diffuser like a tracing paper that you can buy anywhere from bookstores. This will also help you in diffusing the source of light. If you only have a cheap lights, we've used this a lot in some of our films, and it really it doesn't look good when you're actually using it, but you know, the audience won't see the source of light anyway. So it casts that very soft light on the subject, and it does the work like the softbox also. Now, if you don't have even that, maybe you can use beddings or bed sheets, white bed sheets. Just make sure to check if the light can pass through that. You know, the wider you can cast it, the better you can diffuse the light and, you know, soften the harshness of the light that's going to your subject. This will work also. One thing also is you can use a ring light. So a ring light is a great way to simulate a larger light. So it does leave this iconic ring on the eyes, which can look cool or distracting, but it's a great option, and it's so popular lately, and it's not very expensive as well. You can buy this cheap online. So quantity of light versus the quality of light. So you ask yourself, is using more light better for creating the mood or making the shot look good? Now, there's thousands of ways to light a specific scene. So in nighttime scenes in film, sometimes they can use very little lights to light the scene, or they can also use more light to light the scene. So it depends on where you want your audience to focus, or if you want to make it as grand as you can, you use enough light or more lights. So if you're going to understand lighting, this is where it all starts. It's good to know the foundation of light, so you can decide what lights or source of lights can do for you in all your shoots. So in 3-point lighting, in areas where we cannot set up lights, we should know the 3-point lighting. If we know the 3-point lighting setup, we can apply the concept even if we don't actually set up our 3 artificial lights. Okay, so this is our setup for this lighting scenario. We're using 3 lights for this.
So we're using a 3-point lighting setup. Okay, so Lian is our subject for this shot. Our key light placed 45 degrees above her, in front of her. This is Godox SL100D. So this is 100 watt light, placed 45 degrees towards her, and it's creating that light that's casted on her face. Okay, so this is the key light. This is the brightest light in the setup. It determines the primary lighting treatment for your scene or your shot. If you don't have key light, what you can do is, again, face the windows, use the window lights. It can be a source of natural light, and also take note of the time of day. Maybe golden hour is the best way or the best time to shoot your scenes if you don't have artificial light. So the backlight that we're using is a 1500 watt light placed behind her. So that creates a that creates the outline behind her. Sometimes they call it hair light. It separates the subject from the background. So just by looking at the shot, you already know what it does. So it creates that depth, and sometimes it can be used to. So you can also use colors. Sometimes if I shoot something, I use gels to make it color blue. So it's a different color compared to the key light, and it's good for sometimes doing nighttime scenes. Okay, so for our field light, this is our third light. The one we're using is a ring light. So the ring light casts light on the sides of her face, the other side of her face. Just like what it says, it fills in the shadows. So it's a less intense light coming from the front, or so it's less intense compared to the key light. And this is what light placement does, and this is the final look on her shot. Now, if you don't have enough light, you can use reflectors. That's what's good about lighting. You can reflect light. So for this shot, we are using a reflector to bounce the key light and use it as fill light for our subject. So right now, it's casting that light on the side of the face without the artificial light, and that actually helps making the subject look good on screen. So this is our key light, and that's the reflector bouncing and used as the fill light. Now, if you don't have a reflector like this, what you can use is a cardboard. Okay, so you can use this cardboard also if you don't have the reflector like that. So this is very cheap and an inexpensive way of bouncing light to your subjects. Okay, so with bouncing lights, let's look at the sample for now. So we're trying to do an interrogation scene. So we have one source of light coming from the top, and that's our key light. If we only have that light, and we need to create fill on the lower side of the face with this setup, we put it on the table. So as opposed to adding another light or another source of light, for example, if you're shooting in a small room, bouncing light will be very helpful in attaining the look that you want or the feel that you want to create in the shot. You can also bounce the light on top of the ceiling. So for this particular shot that I'm showing you, I had this one big key light that I used. It's the same light, the Godox SL 100 watt. Since it's a small room, we bounce it to the ceiling, to the white ceiling, to create this very soft lighting on our two subject, which is in the frame. Again, we're trying to attain a more softer diffusion on our subject. So with lighting, you use whatever is available, and you don't always try to bring in stuff that you might not need in a particular shoot. So checking out the location will be very helpful when you're deciding what lights to bring. Now we already know the 3-point lighting setup. Now what if you only have one light? So today I will show you how one light can affect the entirety of the shoot. With one light, and the lighting direction, the right lighting direction or direction of light will affect the overall emotion of the scene you're trying to portray. The angle of light can greatly affect the emotion that you want.
Usually when lighting, I don't usually use just one light for lighting an entire scene. But just for practice, let's see what this one light can do. Let's call on our subject. Let's call in Art. So he will be our test subject for this session. Okay, so now let's try some of the angles. Okay, so now let's do the first direction of light. This is called front lighting. So strike. So in this lighting scenario, we are putting the light in front of the subject. You can notice that in the shot, there isn't that much shadow on the face that's created by the light because the light is facing directly to the subject. Most of beginners usually light this way. And okay, so this type of lighting is flat lighting. It creates very little shadows on the face. It exposes most of the blemishes on the skin. Okay, so we don't typically light this way. If I only have one light, I will not light the subject in this angle or direction. But if you're doing a product shoot or if you're highlighting a product, maybe this is a good way to position the light to expose the subject better. Okay, now this is side lighting. So we put the light on the side of the subject. This splits the face in half and can be used in movies where the character we're trying to show is someone that we don't trust yet. We don't know what the character will do in the film. This adds mystery to the shot, and this can also be called edge lighting or edge light. This is meant to outline the subject while leaving most of him in the shadow. Check out these samples from films and see what this type of lighting communicates. This makes the lighting or the shot more dramatic and more interesting, I guess, and it adds, again, mystery to the shot. This type of lighting or direction is for backlight only, or we put the light directly at the back of the subject. This creates a silhouette or a glowing rim. So with this type of lighting, you can tell much about the scene with how you light. Compared to the other lighting where the direction is up front, we feel safe and we know the person in front of us. And we're very used to seeing a person this way. But with this type of lighting where the light is in the back of the subject, we're not used to seeing a subject like this. If the lighting is coming from the back, this portrays secrecy. So this can be used for when we're doing like testimony type of videos and we don't want to reveal the character in the video. This type of lighting also can convey mystery or suspense. If we look at some of these samples from the past videos that we produce, we use backlighting for this. We don't actually use front lighting for some of these shots, and it actually turned out quite nice. Now we position the light on top of the subject or 45 degrees up front of the subject. Right away, this creates shadows and making the shot more dynamic. You see right away the shadows on the face. You see the shadows on the chin and on the sides of the face. So this type of shot creates a more defined chin on our subject. Now this adds illumination to the side of the face and adds little to the other eye. So you can see it's already more flattering using this one lighting direction to light our subject. So if you're lighting a testimony or a pastor, maybe this is a good way to position the light. The next lighting direction is on top of the subject or top light. You can see in this shot, there are more shadows on the eyes. They call it sometimes raccoon eyes. And this shot feels like it's creating tension. We don't know what the actor will do. Can you imagine what this lighting can be used for already? Mystery. When we meet a person the first time, we connect with the eyes. So when we are presented with this look, immediately as viewers, we don't know anymore what to feel. We get disconnected with the subject. This can be great for creating videos about depression. You see, there's lots of shadows on the face, and it conveys a gloomy feel. The next direction of light is bottom, from the bottom, or they call it bottom lighting. Now, this lighting setup is very unusual.
we don't usually see light coming from below illuminating our subject. This feels very creepy and unsettling. In real life, lights usually come from the top. If we reverse it, maybe this can portray like we're seeing a villain or somebody who's gonna do something bad right away. Check out this shot from the film The Lion King. With this type of shot, the angle and the source of light, we already know what the character that's being portrayed is gonna do. Like we feel that villain is going to do something bad, and it conveys the feel of tension. So this can be good if you're wanting to scare the audience. Okay, so one tip when you're placing light, and probably if you're shooting a testimony, I suggest you, with the placement of light, your key light should be placed like this, meaning your camera should be shooting on the shadow side of the face. Okay, so for this shot, we don't have a fill light. What we're doing now is using the key light and put it on the side of the frame, meaning what it does is it creates a shadow on the side of this face that's facing the camera. So this look creates a more cinematic look. Shoot shadow side or the dark side of the face. Let's look at the sample films. A lot of these samples are shot in the shadow side. Why do you think they do this? To me, it feels like it's adding contrast to the shot and creating that look makes it more cinematic. And you know what? I just recently learned this, and I compare it to the shots that I did before. Some of the testimony shots I did, I shoot on the other side of the face, and I noticed that it's less cinematic compared to this type of light placement. So let's compare these two shots. So right off the bat, you can already tell which shot is better just by placing the light on the other side of the face. You can use this as guide when you light your next testimony shot, or if you're shooting a drama next time, maybe this can help you better convey that feel or create a more dynamic and great looking contrasty shot. So this type of lighting setup adds contrast to the face. So again, with lighting, you're trying to create a mood for your scene. So years ago, we created this series of drug testimony videos, people who came out of addiction. And the overall look or feel of the videos should communicate the message that we're wanting. So the lighting scenario would be, it's gonna be a dark room, and then we just want these people to stand out in the scene. We just want one light to just focus on our subject. So we just use a key light for them. We didn't use any fill light, and we use backlight just to create this outline behind our subjects. So I think it communicates the feel that we wanted for this video. So these are 5-minute testimony videos, and I feel that this lighting decision really created or captured the mood that we wanted for this series. So for lighting interviews, you can also do background lighting wherein you light the background or the set behind your subject. So for this particular video, we used a streak of light to create a cast on the wall, creating a nice gradient behind her. So without this background light, the set would not look as interesting as it is now. So don't be limited by the light that you have. If you only have budget for one light, I suggest you get it, and you can really be creative in using that one light. So check out this video now. So for this scene, it's a daytime scene. We are trying to make it look like that this person is talking to someone, a representation of God or something, or Jesus, and we want to make it look like light is coming from the person he's talking to. So we don't need to show the person that he's talking to. We just wanted to illuminate the figure of Christ, and we put it behind that character. So it's creating this feel of illumination and making it look like he's talking to someone divine. So now this is what the direction of light does for your subject. Now I challenge you to practice with things in your house. You can practice lighting position or direction using small lights or lamps in your house, and probably create a scene using your dolls or something, and create the feel using the direction of light.
So with proper lighting or proper positioning or direction of light, you can fix even the double chins that you're trying to hide when you're lighting a subject. So practice, practice, practice. So when you're setting up for lighting, make sure to turn off the artificial source of light in the house, or if you're in the studio, we usually turn off all the house lights. This house lights usually, or maybe sometimes fluorescent lights on the ceiling. So you want to turn this off because they create a different, they cast a different color on your scene or on your subject. So it's best to turn off this source of light and take advantage of the artificial lights that you have on set. Sometimes we even block off windows. If the windows are causing, or the sunlight coming from the windows are causing very harsh light to our subject, we sometimes block it off as well. So in doing so, if you block off the sources of light, you can design better the scene and create the mood that you want for the subject or the scene. So talking about windows, you can actually use window light to light your subject. I've done this many times. Okay, look at this sample video that I shot before. So this is with this setting, I shot this daytime, and you can see that the family is exposed well, and I just used an artificial one light in the back of them, creating this a yellowish or orange backlight casting behind them, and this creates that feel of warmth, and it's creating a feel of the family is joyful and happy, and the window light was enough to expose the family well. So just taking advantage, if you know the sources of light that you can block off or use, then you can use it to your advantage to create a more dynamic feel for your scene. So lighting in video and film is measured by degree Kelvin. Okay, so if we look at the diagram, we can see here that a candle light will emit about 1000 to 2000 Kelvin of color temperature. If we're looking at sunrise or sunset, it's about 2000 to 3000 Kelvin. And a clear blue sky, which is about 10,000 Kelvin or 10,000 degree Kelvin. So a fluorescent light would emit about 3000 to 4000 Kelvin. Average sunlight would be 5500 to 6500 Kelvin. This diagram will be a good guide if you want to set up for specific scenes in your setup. For example, you want to imitate a more nighttime scene, then you change your degree Kelvin depending on the light setup you want to do. So this diagram will help guide you if you want to attain certain looks for your film. Okay, so now let's talk about using practicals or practical lights in our scenes. So if you're familiar with sitcoms or TV sitcoms, they usually light up everything. They don't create very dynamic lighting or shadows on the face. Almost everything is lit. If you notice on the furniture or on the sides of the frame or on the set, you can see that they put practical lights on many areas of the screen to highlight some designs or props that they want to put in the frame. If you take out these practical lights, the background won't look as crisp or as interesting without the practical lights. So using practicals, check out this simple video that we shot a few years ago. So we shot this in daytime. Good thing that the room didn't have lights coming in from the outside. So we blocked off the light completely, and we got to place the lights where we want and design the look that we want. So this was shot daytime, and we used practicals on the two sides of the bed, creating this the nighttime look for our scene. If you can see here on this shot, we shot this really at nighttime because the windows in this room are quite big, and if we shoot it daytime, we'd have really hard time designing or blocking off the light. So we shot it nighttime, and then we placed a practical light outside the room, and inside the room we used a small lamp. So it's just enough to light our subject and make it look really moody. So just by using the lamps, these are good practical source of practical light. So in some films, they use bulbs that
you can control the light that it can emit. But for this particular scenes that I showed you, we just use regular bulbs to illuminate the scene. Now you have to be very careful in using practical lights. So look at this scene now. So this one, they put the practical lights on the shelves, and to me, I feel that it's not helping the scene because as the audience, you can see where the light is coming from. So when you're putting in practicals, make sure that it's areas of the frame that will make sense to your audience. So for this particular scene, we see it on the shelves, and I think it's not helping communicate the feel that they want. If I were to redesign the lighting setup for this, I'd probably add more backlight on our subject and more bluish and lesser key light for the subject. Lighting doesn't have to be expensive. You can buy this stuff online that I'm showing you right now, and they're quite inexpensive and they do work. Also, when you're lighting, pay attention to the eyes of the subject. So make sure that when you're lighting someone, that you can see the glint in your subject's eye. So that glint or sparkle in the eyes, it's like the soul of your subject or the one that you're shooting. So when you're lighting a subject, pay attention to the glint in the eyes or the sparkle in the eyes. It can be the reflection of the light, and it's a good way to see the subject in life. So without that glint, like if you look at the sample videos, like the older animation from before, they didn't have that glint or sparkle in the eyes, and it makes the subject look emotionless. So as compared to these types of videos where they put the glint in the eyes, we can see that the subject has a soul or has life. So pay attention to that small detail in your shot. So also be smart in use of your light. Take advantage to the angles or positioning of your lights. It's not always the quantity of light. Remember that. It's the use of the light that you have. If you only have the sunlight to light your scenes, you can take advantage of that and really focus your light to where you want it to go. Use reflectors if you must to deflect light or reflect light to your subject. So if you're shooting outside and you only have the sunlight, pay attention to the clouds. So the clouds will create inconsistency in your shot when you use the sunlight as your source of light. So better to shoot, if you want better looking videos, try to shoot in golden hours. Golden hours is early in the morning and afternoon before sunset. This creates very, as the name says, golden, very nice cast light on your subject, and it's really beautiful to look at. So thanks guys, I hope you learned something about lighting. I hope that with lighting you can convey the emotion and make your subject look really good. Practice lighting with what you have, make use of what you have right now, and I hope that in the future you guys will shoot really good quality videos for your churches. God bless you guys. Okay. Oh, that's a Wow, lot. that was really interesting, right, guys? 皆さん、とても興味深かったと思います。A couple things, stood out to me, Jay, that I just want to point out. I think we often see that when you're starting out doing video, you kind of take your camera into an environment and you just shoot the environment like however you found it. 皆さん多くの場合ですね、この何かを撮ろうと思った時にまずカメラを持ってその撮ろうとする場所に行って、撮り始めると思うんです。And so I think what we're learning here is that our job is to kind of go into a place that we're going to shoot and transform it to meet the needs of our project. しかし、私たちのこの3日間の学びで得たことというのは、私たちがその場所に行ってパッと撮り始めるのではなくて、私たちが伝えたい内容を踏まえた上で環境を作り出して絵を撮っていくというものであります。And we can move furniture, we can move lights around, we create the mood that we want to create.
この物を移動させたり、照明を足したりなど、そういったことをすることによってですね、私たちが求めているムード、雰囲気を作り出すことができるというのです。Jay, I loved how you used the different areas and creating, using light to create depth in the different shots. J 先生、私がすごい好きなのは、このいろんなですね、照明を使って、この奥行きをこう照明によって生み出すというのがとても興味深かったです、私自身。And I think part of being good at video is thinking about what the audience is going to see, not only where our subject is, but what's behind our subject, what's in front of our subject. そして、映像を撮るときにです、私たちは忘れやすいんですけれども、私たちの後ろにあるものだって、私たちの前側にあるものにも視聴者はもちろん目が行くわけですから、それに対しても気を配るというのはとても大事ですね。So Jay, you were going to show us something in your lighting in your room right now. Yes. It's good that you mentioned about controlling or backlighting or creating or showing the background of your subject. なので、さっきジョナさんも言いましたけれども、この後ろに何があるかっていうのをですね、少し見せるといいですね。Lighting is not just putting all the lights or turning all the lights that you have in the room to lit the subject. ですので、ぜひ覚えていただきたいのは、光というのは、ただもうすべての光をですね、その被写体にただ当てればいいというわけではないということです。Okay, similar with framing, you want your audience to focus on where you put the light. That's where you want the audience to look at, right? この光を当てるところ、昨日のフレーミングでも習いましたが、その被写体を置くところ、またその、光を入れるところ、そういったものに気を配ることによって、どのように映すかを考えることができます。Okay, so unlike some of you, I have proper lighting here in this room. That's why my frame looks good. 例えば私の画面を見てください。私の画面では、光を当てる場所を限定することによって、このよりよくこう綺麗に映すことができています。Okay, because when you look at me, I want you guys to just see my face and see how I talk, because I don't want your eyes to wander around the room. 私が例えばこの Zoom において大事にしていることは、私自身を見てもらって、私の言っていることに強調点を置いてほしいので、このように光をしています。そうすれば後ろにあるものに皆さん目が向かないですよね。Okay, now this is just using the two lights that I have. What if I turn on all the lights in my room now? では皆さん、私の部屋にある光を全部オンにしたらどうでしょうか。Okay, you see all the junk in the background. 皆さん、今私が先ほどよりもなんかあまり良くないというか、綺麗に映ってないの分かりますか？後ろがすごく気になっちゃいますよね。Now I'm using a lens with a low iris, so I can blur out the background a bit. 今私はレンズの調整をかけているので、後ろを少しぼかしていますが。Okay, but even as it is, if I present you with this frame, your eyes will wander now because everything is lit. しかし今、光量が一緒になりつつあるので、後ろのものがですね、皆さん先ほどよりも強調して見えてしまうと思います。So lighting does help, and your goal as the lighting person is to control the scene, the mood, and where you want the audience to look. なので、どのようにですね、ムード、どのような雰囲気を作るかというのをですね、まず考えてから、このような照明の置き場所を考えると、より良いものを作ることができます。Okay, the key here is to train your eye. なので、ここで大事なことは、目を鍛えるというか、目を超えさせることですね、皆さん。Okay, so this is quite hard to teach because unlike reading or watching a video, it's really your visual cues that gets practice when you do this, like training your eyes. これは実は読み書きと違うものにあるんですけれども、この照明がいい、悪い、映りやすい、いいっていうのはですね、やはり経験から学ばなくてはならないことがたくさんあるので、ぜひ皆さんですね、いろんな照明、またいろんなものを試してみながら、皆さんの実際のこの目をですね、鍛えていただきたいと思います。Okay, sometimes like for example, training your eyes. If there are two coffee shops, they both serve nice coffee. But sometimes the other coffee shop seems really nice. Sometimes they use lighting to make the ambience of the room look really enticing for the customer.
例えば皆さんの周りにあるコーヒーショップでもこういう法則があります。同じような美味しいコーヒーを提供していても、この光、照明をうまく使うことによって、この消費者側にですね、お客さんにですね、どのようにこう見せるか、またどのような雰囲気、居心地のいいとか悪いとかも含めて、そういったものも照明によって作り出されているということを私たちは、この学びを得て、この目を超えさせるというか、勉強することができますね。So now when you're wanting to create a scene, a homey feel for your scene, that lighting scenario in that coffee shop can be your reference, how to create that scene or mood. ですので、皆さん自身がですね、何か映像を作るときに、あの照明の使い方うまいなと思うような場所に行ってですね、その照明の使い方を真似したり、その照明の仕方をですね、この学ぶことによって自分の制作に生かすことができるということも、ぜひ覚えていただきたいと思います。So maybe you've seen some videos or film that the look or the color isn't quite right because we already have a reference in our mind what the right colors are. ですので皆さんこれからですねいろんな制作を見ると思うんですけれども、この制作のこの色味が少し違うなとかっていうものですね、これから感じられるようになると思います。この学びを皆さん経たので、そのような色に対してのですね、この絵の色を認識できると思いますね。Okay, so designing the set will actually depend on your experiences when you're in locations. You have visual references how to design now your sets afterwards. これから機材をセットしたり、またこの照明やさまざまなものを用意する中で、実は経験がものを言います。ですので、これいろんなものを見て学ぶっていうのがすごく大事になってきます。Okay, I really like the sample with when you're watching nighttime scenes in films. Really, the moon isn't casting a blue light to your shot, but we're so used to it already. 皆さん、先ほどの絵でも覚えていらっしゃると思いますが、月の光、夜を表現するためにこの青い光を使ってたじゃないですか、先ほど映像物で。そのようにですね、その青い光が私たちは見たときに、夜だ、月が出てるというふうにですね、頭が認識するようになってしまってるんです。Okay, so it's training your eyes from your experiences outside and the things that you watch on film or video. すでに皆さんが経験している映像とかいろんなものを見ている中で、実は皆さんの目というのがそういうふうに矯正されているんです。なので私たちはそこからですね、表現とは何なのか、照明とは何なのかをさらに学びを深める必要があります。Okay, so Nori, I think do we have a question in the chat now? Yes, I'll read it. 実際に会社の人で学習のステージスピーチはどのようにするのがいいでしょうか。She's asked, I believe it's she's asking that if that you have the audience in your church, and when your pastor is speaking, but not only the pastor speaking, but you have an audience there, and how you going to put the light to the pastor when he's speaking. Okay, so I think this is for live stream setups, right? Right. True. Yes, it is true. Okay, so I've seen some of this setup. When that's the type of lighting that is used, the strongest, more focused light is supposed to be where the speaker is at. まずこの手のものですね、大事なのは、強調点を置きたいので、一番強い光を、その喋っている牧師に当てます。Okay, so sometimes also I've seen churches where during the preaching portion of the service, we can see light on our subjects, or I mean the audience also, because we want to see them get engaged with the preaching of the pastor. またですね、ある教会ではその改宗にもスポットを当てたり、光を当てたりして、この礼拝を持っているところもあります。それはその語る牧師側が、改宗を、こう見やすくするためにそのように、しているところもあるそうです。I guess the goal here is what your audience online, what type of feel you want them to have, like if you want an immersive experience, like for example worship portions of the service,
I've seen where they don't let the audience in the room. 先ほどの話ですが、回収に光を当てるのは、なんていうんですか、このオンラインで見ている方も回収を映す場合ですね。私が、皆さんに今度は考えていただきたいのは、皆さんが映すときに、それは牧師だけを映すのか、それとも回収も映すのかによって照明は変わってきますし、例えば、賛美中の、ワーシップ中の、絵を撮ろうとしたら、そこでも回収を入れるのか入れないのか、それともそこに出てる人たちだけを撮るのかでも考えなければなりません。Again, this all boils down to the mood that you want your audience online. What you want them to experience or feel with your stream. そして実はここからまたさらに考えなければいけないのが、これを視聴する方々にどのような気持ちになっていただきたいか、どのような雰囲気を感じていただきたいかを考えることによって、この照明というのの使い方が変わってきます。Okay, anything you want to add with that, Jonathan? Yeah, let me talk about this because I've been in a lot of churches here in Japan, and I know maybe some of your setups. Yeah. ジョナサン先生が、この、話をさらに詳しく言いたいと思います。ジョナサン先生自身いろんな教会回ってですね、このオンラインの、また、ライブ配信についてのですね、学び、また提供をしているので、彼がすごいプロフェッショナルで、日本の状況もよく知っているので、ジョナサン先生が喋ります。What some churches are doing are pre-recording portions of their live stream. So they might pre-record the worship and show that separately. And for that, they might use a different type of lighting. 配信方法にもいろんなものがあって、例えば私が知っている教会の一部では、すでにこの賛美とか、最初にある部分のものを事前に撮っておいて配信で流すということもしています。But if your live stream setup is just, a camera in your sanctuary that is just recording everything that your in-person audience sees. もしこの、カメラ1台でそのカメラだけでこの全てを取り切るということを考えるならば、then your lighting for the types of videos that JR was showing and your lighting for live stream are totally different kinds of setups. この J 先生が言っているこの照明というのとはまただいぶ結構かけ離れた話になってきます。So for most live stream where you're showing your pastor talking, you really don't want shadows on your subject at all. 例えばですね、もし牧師が、カメラの前でしゃべる、オンラインの方々向けにもしゃべると言ったら、私はまずこの牧師の顔に影が映るような照明の置き方はしません。We really don't want any colored lights in front of the subject. They could only be behind the subject. そして、その、話す牧師の前にですね、何か別の照明を置いたりもしません。その照明ゆえに後ろがちょっと映ることはあっても、喋るものだけにですね、焦点が当たるようにします。And remember that warmer light or a light that is more yellow tinted is better for skin tones. 皆さん、昨日の学びを覚えてますでしょうか。色温度が、この黄色みがかかっている方、赤みがかかっている方が肌色がよく見えるという原則を、覚えてますでしょうか。So really for live streams, we're aiming for flat light on our subject, but then we can use shadows or colored lights behind the subject to create interest, right? ですので、こちら映像を映すときにどうするかというと、この光をですね、当てることによって、この後ろがこの対象物に光を当てるので、後ろに影ができますが、その影によって奥行きを作ることができるので、つまりこの対象物に、影を作らないように対象物を当てる光の使い方をします。But I would say with live stream or any type of video, we're really thinking about 3 different things.
ライブ配信もそうですし、映像物もそうですけど、私はまず3つのことを考えます。What's in the foreground? In other words, what's in front of our subject and between the subject and the camera? このカメラとその撮る被写体との間に何があるか、それは何かすでにもう動かせないものがあるかどうかも踏まえて、What's in the middle ground, which is where our subject is standing? そしてこの被写体が立っている場所に何があるか。And then what's in the background behind the subject? また被写体の後ろに何があるか。So if I'm standing in front of just a flat white wall, then my background is really, really boring and uninteresting. 例えば、その喋る人の後ろにただ白い壁を置いたとします。でもそれはその白い壁でただ喋ってるだけなので、非常に、目を引くものではない、つまらないですね。But as you can see, even in my office, I have my camera at an angle, so I actually have this kind of depth to the background. 例えば私の、画面皆さん見てほしいんですけれども、私の画面はこう三角形にこう奥行きを作っているの分かるでしょうか？ So in your church for live stream, it can be a little bit more challenging to create that because you probably have a wall behind your stage. このような奥行きを出すとよりよく見えるんですけど、多分皆さんのですね、教会はこういった奥行きを作るような構造になっていなくて、多分白い壁だからこそ壁が真後ろにある状態だと思います。And there's really usually only two ways to kind of create that depth behind your live stream stage. 皆さん覚えているように、この奥行きがあると、その被写体が浮き出て見えるので、よりよく見えるんですけれども、この白いバック、またその何もないものに対して私たちができるアプローチは2つあります。One is to use a different colored light in the background from your main light that's on your pastor, so you create a contrast or a separation between your background. なんと後ろのですね、壁とその被写体を映す色を変えることによってですね、コントラストを生み出すことができる。コントラスト、日本語で何でしょうね。暗陰っていうんですか？明陰。Like it's almost like the subject, because there's separation, the subject stands out from the background or the back wall. They don't blend in with it at all. このですね、この照明の色をですね、バックとその被写体に当てるものを変えることによって、先ほども言いました、これ浮き出て見える、よりよく見えることができる、強調点を置くことができるんです。The other way to create interest in a church setting is what we call stage design, which is creating something that's interesting that may be on the wall or on the stage behind the pastor. あるんですが、このすでにこの被写体の興味を引くようなものがもうすでに入っている場合。So that could be, some sort of lights combined with, there's all different kinds of things that you can put behind. In fact, if you Google church stage design, you'll probably see a lot of pictures and examples. 例えばですね、そのようなステージを作り出すこともすごくいいんですけれども、じゃあどのようにすればいいかということを、皆さんに考えますと、例えば Google で、チャーチステージとか、教会のステージとかっていうふうにね、検索していただければ、どのような後ろのこのものがきれいに映っているかというのもたくさん例題がありますので、皆さんができる範囲のものを、適用したらいいと思います。Okay, so we'll maybe talk about a live stream a little bit more later. Are there any more questions before we take a break about lighting for videos? 皆さん、この照明のことをですね、これからまた話していくんですけれども、ライブ配信についてはまた後で、お話をします。この照明について何かご質問があれば。I think, Jay, if I could ask you, for a lot of people here today, they probably don't have video lights yet. So if they're going to go out and shoot something,
what's the first thing that you're thinking about in choosing a location? Okay, so if I'm just shooting outside and I know I don't bring lights, I usually try to shoot in the shade. 私がですね、ジョナサン先生からの質問なんですけれども、J 先生に向けて、もし最初に何か映像を作る、映像を教会の外で何かを映したいというふうに考えたならば、まず、何を考えるでしょうかという質問に対して、J 先生が答えたのは、私はまず外に出て行っても別に何か照明器具を持っていくことは特にせず、その影がどこにあるかというのをまず探します。Okay, if you don't shoot in the shade, what will happen is if it's not an overcast day, during the shoot, if you're doing a long video, the light or the movement of the clouds will affect your lighting of your subject. その、照明がまたその影があることによってじゃあ一体その撮るときにですねでどのような影響があるかとか一体どういうふうに撮ったらいいのかまた日の位置はどこにあるのかということをまず考えながら、映像を撮ることを考えます。Okay, so if you would remember the video that Jonathan showed yesterday about the Vietnamese lady shooting outside in the park. 皆さん、昨日のですね、ベトナムの映像を覚えてますでしょうか。女性をターゲットにですね、プロモーションビデオを作りましたが。Most of those, I think all of those shots, we didn't put lights on the subject, especially outside. 外でほぼ撮影したので、照明を加えることはあまりしませんでした。We shot late in the afternoon, and that part where she's doing the shoot was on there were trees around that area. なので、そこを撮るときにですね、ほぼ日中で作業をしたんですけれども、その木陰とかを探しました。And in the coffee shop where the video started, we just shot beside this big window. そして、このコーヒーショップで撮影を始めましたが、まず窓側、その光量が一番入ってくるところを見て、そこで撮ろうと考えました。Okay, so lighting is not setting up lights always. It's utilizing the available light that you have. なので、光量がですね、毎回、あるわけではないので、外で撮るときとかは光量を自分で立てて調整しきることができませんので、そういった場合には、まずどういうふうな、要素、変化できるものがあるかということを考えます。I think that's a great tip. I think if you don't have any lights, the first thing I'm looking for is a window. Yep. なので、光量をですね、まず私たちは考えなければならない、光量がどれぐらい入ってくるかというのを考えなければならないときに、一番最初の、ノウハウというか、一番最初の皆さんへのアドバイスは、まず窓を探すということです。Another really cheap thing that you can get is one of these deflectors. 皆さん、このディフレクターというのをご存知でしょうか。And it actually opens up so that inside it has a diffuser. そしてディフレクター、これ光を反射板もありますし、またこれ中を開けるとですね、光をこう弱める作用のあるものにも変化することができます。I'll share a link in the chat to one here on Amazon that's actually really cheap, and you can get these, and these are very helpful when shooting outdoors or you need to take the light from the window and direct it somewhere. そして皆さん、実はこれものすごい安くてですね、私も今 Amazon で見てるんですけど、1759円って出てました。とても安くてですね、実はこういった小さな機材を用いることによって、大きな変化をつけることができるということもぜひ知っていただきたいと思います。Okay, let's take a short break, and if you have any more questions, go ahead and just type those in the chat while we're on break, and then we'll come back and we're going to talk about audio. ではこれから休憩の、時間に入りたいと思います。この後は、オーディオ、つまり音の、話もしたいと思います。So we'll come back at 11:25. では11時25分に皆さんお会いしましょう。All right, thanks. Thanks, everyone.
Okay, let's get started. Hold on one second. 少しお待ちください。 There we go. Okay, let's go into talking about audio. では皆さん、これからオーディオについての話をしたいと思います。And specifically, we're going to be talking about audio for video production, okay? 特に、映像における音をお話ししたいと思います。Because audio for, say, a church service is quite different from producing videos. 教会における音の使い方と、また、なんていうんですかね、これ映像における音の使い方というのは結構違いますので。Okay, let me share this with you. Let's see, here we go. Okay, I think everybody can see this here. And I'm going to keep this pretty simple. There's a lot of things that go into capturing audio for video, but I'm going to really focus on the main things that you need to understand as a beginner. 皆さん、ですね、こちら、あまり、深いところにっていうか、あまりこう専門的なことにならないように、しかしでも、皆さんに考えていただかなければいけないものについてお話ししたいと思います。Okay, let's talk about types of microphones. マイクの種類についてのお話です。The first mic that we have is the microphone that's built into your camera. カメラにすでに備わっているマイクもありますよね。And this microphone is really designed to pick up kind of everything around the こ camera. の最初のマイクの音というのはですね、基本的に、全体的な音を取ることを想定されて作っています。It's really not good for professional video use. これはもちろんプロフェッショナルな現場では使われることはありません。And the only way we really use this microphone generally is just for a reference to listen to when we are editing. どういう時にでは使うかというとですね、この、全体の、試しっていうか、その全体の音を聞く、編集時に聞くために、取るかなくらいですね。The next microphone that we've got is the mini shotgun or the on-camera microphone. そしてショットガン、この、カメラの上についているこのショットガンマイクというのを、よく使います。And then we've got the large shotgun mic. This is the type of mic that's used mainly in films, movies that you watch. これが大体ですね、皆さんが見ている映画であったりとか映像で使われているタイプの、マイクです。And then we've got the lavalier or lav mic that you've probably seen in your church. これ、教会でも皆さん、ラベリアマイクというふうな名称で呼ばれますけれども、なんて言うんでしょうかね、ワイヤレスマイクというんでしょうか、が、よく教会でも使われているマイクです。And I want you to see, everybody probably has a mic that is similar to this in your church. このようなマイク、皆さんの教会でも、あると思います。This is what's called a dynamic mic. これはダイナミックマイクと呼ばれるものですね。And this mic is not really great for video production because it's not very sensitive. これは映像を作る現場においてはあまり推奨しません。なぜかと言いますと、なんていうんですか、あまり感度が良くないからです。You really have to be pretty close to the microphone to pick up sound. The sound source has to be pretty loud. そしてこの喋るときにとても大きな声を出さなきゃいけないですし、そういうようなものを想定して作られているからです。As opposed to, like a shotgun mic like I have here. ここにショットガンマイクがあります。And a miniature shotgun mic that fits onto your camera. That these are designed to pick up lots of even lower or say tiny sounds that are lower in volume.
このようなショットガン、マイクというのは一体何に使うかというと、小さな声、ささやき声とまでいけませんが、そういった小さな声にですね、でも反応するように作られています。So let's talk about picking the right mic for your project. ぜひ皆さん、この自分の制作においてですね、ふさわしいマイクを使うということを考えてみていただきたいです。And each mic has basically a different area that it picks up sound from. この、どういうふうにこの方向性で、これは全方向性マイクと言いますか。So omnidirectional mics pick up sound from all around the microphone. この全方向性マイクは、ありとあらゆる方向から音を拾うマイクです。Whereas directional mics, like a shotgun mic, are designed to pick up most of their sound from right in front or wherever the microphone is pointed. このショットガンマイクは逆に目の前にですね、いる、そのショットガンマイクの前にいる人物から音を拾いたいときに使う機材です。Some lavalier mics are actually omnidirectional or directional. ラベリアマイク、ワイヤレスマイクというのでしょうか、そういったものはですね、全方向性、また指向性、どちらもあります。So why should this matter to us? なぜこれが大事なんでしょうか。Well, let's say that I'm recording, outside and I'm shooting a video of a testimony or my pastor speaking. 例えば私が外に出て、牧師や証者がですね、その外で証しをするという状況だとします。There's going to be lots of sounds that are happening that I don't want on my video. そして外ですからいろんな音が周りにあってそれが乗ってほしくないですよね。And often, your brain kind of tunes out those sounds until you get into editing, and all of a sudden you're like, "What is that sound I hear?" 実はですね、撮っている時にはもうそこに集中しすぎていて、この周りの音、雑音に気づかないことがたくさんあります。Especially like insects. The sounds of insects actually have ruined a lot of videos. 皆さん、知ってますか？この虫の鳴き声って結構大きくてですね、これによって、ボツになっている映像ってたくさんあるんです。So if my microphone is directional, that means that I can really pick up the sound or the source of sound that I want and block out some of the other sounds that I don't want. なので、指向性のマイクを使うとどうなるかというと、その指向の音にだけ過敏に、反応するわけですから、周りの音を消すことができます。And so you're really thinking about when you're going to pick up the sound of your subject, you really want to think about the other sounds in the environment that you could potentially get on your recording. なので、音を取りたいと考えたならば、私たちはまずその状況下における雑音とは何かというのを、まずそこを考えなければなりません。And so I'm going to choose the mic that blocks out those sounds as much as possible. そして私が用意するマイクというのはもちろんそのような雑音を限りなくゼロにできるものを用意します。If you don't have a lot of professional audio equipment, I would suggest avoiding recording outside. でもし皆さんの持っている機材の中にそのようなですね、指向性のマイクであったりとか、そのようなものがなければですね、私はこの外で音を取るということはお勧めしません。You really want to try to find an environment that's very quiet, where you don't have a lot of distracting noises happening. もし取るとしても本当に感性というか音が少ないところで、その雑音が限りなくゼロになるようなところを目指します。If you are outside, a lav mic is a great option usually because the microphone is much closer to the mouth of your subject. この外で撮るとしたらですね、この体に備え付ける小さなマイクというか、その
口元に近いマイクを用意します。And with a lav mic, a lot of times what you can do is you can kind of tape it under the clothing of your subject. ラベリアマイク、これなんていうんですかね、日本語で。この芸人とか、テレビとかでは見てると分かるんですけど、この体にこうテープでつけて、だから服の中に仕込んでおいて、この音を拾ったりするのって皆さん分かりますかね？ Okay, let me see. Okay, let me just talk about power for your microphones really quickly. ちょっとマイクのですね、電源をちょっと話をしたいと思います。I mentioned that the microphones that you have in your church are called dynamic microphones. 大体皆さんの教会にあるのはダイナミックマイクというのを使っていると思いますが、these microphones do not need a source of power or electricity to operate. それは、電源がつながっているので、基本的にはバッテリーを気にしなくていいものですね。But a mic like these shotgun microphones are called condenser mics. このようなショットガンマイクはコンデンサーマイクと呼ばれるものです。And condenser mics need power. They need electricity to operate. もちろんコンデンサーマイクは電源が別でなければ発動しないというか、使えません。And so there's two ways that these microphones get power. なので、このマイクに対して2つのアプローチがありますか？ For this smaller mic, it draws power from batteries. この小さなマイクは、このバッテリーから自動的に電源を拾ってきます。For the larger mic, it needs what we call phantom power. このファントムパワーといってですね、この電源につなげる必要性があります。Most of your soundboards, your mixing consoles at church have the ability to provide phantom power to a condenser microphone. 大体の教会でですね、このファントムパワーというんですが、それらを用意する土台というのは各教会にもあります。Also, some video or audio recorders, which we'll talk about in just a minute, have the ability to provide that power as well. そして、もうその機材そのものに備わっている場合もたくさんあります。So the best thing is not that there's one mic that works for every situation, but it's really about picking the right mic for the situation that you're recording in. なので、ぜひ皆さん覚えていただきたいのが、一つのマイクで全ての作業をこなすのではなくて、その作業によってマイクを選ぶということをしていただきたいです。If I'm recording, a pastor talking to the camera, or I'm doing an interview or a testimony where someone is speaking on camera. 例えば、牧師が話す、証者がしゃべる、そのようないろんな、一つの人がしゃべるような時に、使うマイクのことを考えるならば、Most often, I'm either using a lavalier microphone. まずこのさっき言ったラベリアと言われるこの体に近いマイクを使用するか、or I'm using a shotgun mic like this one. ショットガンマイクというものを使って、その人に向けます。The smaller mics that go on your camera are good when the audio that you're going to pick up is unpredictable. You don't know what's going to happen. この全方向性マイクというのは、カメラに備え付けるマイクというのは、この何が起こるか分からないというか、どんなことが起こるか分からないときには使えます。Or if you're shooting B-roll and you just want to capture some of the sound that you're shooting as well. もしくは B ロールといってオプションでこの映像を保管するものを撮るときには、わざとそういうふうにして撮る場合もあります。But a mic like this one is going to be very sensitive, and it's really going to pick up the sound of the voice where it's pointed. ショットガンマイクはとても、感度が高くてですね、その指向性がありますから、喋る対象物に向ければ、その人の声を強く認識することができます。And so if you're using a microphone like this, usually what we want to do is we want to get it as close to the mouth of our subject
but still out of the frame. このショットガンマイクはできる限りその口に近づけたいんですけれども、画角の中には入れたくないんです。And you can use stands for that, or you can have someone hold what's called a boom pole. 分法と言いますけれども、これも本当専門用語なんですけれども、この伸ばし棒みたいなものにショットガンくくりつけて、このできる限り近づける、その対象者に。If you're recording outside, you might need some accessories to go along with that type of microphone, and I'll show you some of those. マイクのアクセサリー、アクセサリーって日本語でも言うんですかね、この備品、木品なんか、そういったものを使って、さらにこの音を取りやすくします。So we've got a boom pole, which allows us to hold the mic over a subject that is talking while we're standing outside of the frame of the camera. マイクをつけてですね、この画角には入らず、しかしその対象者から音を引き出すときに使えます。A shock mount helps to keep vibrations from being picked up on the microphone. このショックマウントというのはですね、このマイクの揺れを防ぐことによって、その振動から来る音を削減する。And then blimps and windshields are designed for shooting outdoors when you want to make sure that the wind is not causing a roar or sounds on your microphone. このブリンプも、風よけ、ウィンドシールドっていうんですか、これらのものも一体何に使うかというと、外で音を取る時に使って、この風の音が入らないように、調整するものです。So I've got one here. So if I was shooting outside, I would just take this and place it over my microphone. And that way the wind is not hitting directly onto the microphone. なので、今私手に持っていますけれども、これを、さっきのショットガンに、つけることによってどうなるかというと、風が直接マイクに当たることを避けます。They actually also call this a dead cat. この別名、死んだ猫っていう名前でもあるんですけど、I'm not making that up. That is true. They call this a dead cat. 専門用語でこれ本当に、これ私冗談で言ってるんじゃなくて、デッドキャットって言って、死んだ猫って、モフモフしてるから多分そう言うと思うんですけど。Okay, let's talk about sound recorders. では、録音機について話しましょう。Okay, so if you're recording videos, this is probably where you're going to start as far as recording audio for that video. 私はこのまず音を取るときに、またレコーディングするときに、まずここから、考えを始めなければならない重要なポイントになっています。And actually, the three recorders that I show here are really wide in their pricing. Like the one at the top is actually very cheap to purchase. 実はこの録音機3つともですね、広く普及していて、一番上の録音機は皆さんもしかして見たことあるかもしれませんし、これすごい安く売られています。So that top one probably costs around 10,000 yen. 多分1000円くらいで買えますね。No, 10,000. 1万。1万安くない。1万円、ごめんなさい。一応安い。1万円です。You can record directly onto your camera or into your camera. もちろん、カメラ自身にですね、録音機が備わっている場合があるので、そこで、レコーディングすることもできますが。But the reason that I like using a recorder is because it allows you to capture sound twice. なぜ録音機を使うかというと、カメラで音を取るだけじゃなく、もう一個取ることを2つ用意することができるということです。And it also separates the audio file from your video file, which can be helpful. また、この映像を撮ると、ビデオファイルと音のファイルというのがくっついたものがビデオファイルになりますが、レコーダーを使うことによって、音だけのファイルを作ることができます。I'll talk about some best practices in a minute, but let's talk about the settings on recorders like this. レコーディング、録音機のセッティングについても少しお話ししましょう。
So on recorders like this, these are kind of some of the settings that you'll want to look for that are kind of listed. We're going to record in 16-bit. 大体16ビットで撮ります。And then you want to set your sample rate to 48 kilohertz. そして48キロヘルツでそのサンプルを入れます。And we're gonna usually what we'd like to do is kind of do a clap at the beginning of our shoot, so that way we can synchronize audio later. まずこの録音機の前で拍手をすること、これ手を叩くことによってこの音のシンクロ、音のこの同期を見ます。But the great thing about recorders is that they're portable. まず、録音機のいいところは携帯がしやすいです。So like this small one, I can connect a lavalier microphone to it and just slip it into the pocket of my pastor or my subject. 例えば、この録音機を使えば、さっきのラベリアマイク、小型のマイクを、そこにつけることによって、その明石者もしくは牧師の、ポッケや、いろんな場所にですね、それを置くことによって、そこからレコーディングを直接することができます。Some of them also have multiple inputs. So if I have more than one subject, I can record with more than one mic on a single recorder. また、この私が持っている録音機は、インプットが2つありますから、一気に2人のですね、喋っている対象をそこに録音機に入れることができます。I actually use this one to record videos and podcasts and all kinds of things. 私はこれをですね、ポッドキャストや、録音をするときにも使ったりもします。I talked about how you can record two sources of audio. 皆さん、今2つの種類の録音機の話を今しました。So if I'm shooting a video and let's say that I have the recorder hooked up to a lavalier microphone and I'm recording my pastor talking. 例えば、この牧師が話しているときに、このラベリアマイクに牧師をつけて、またその体にその録音機を仕込んでもらいます。I can then also use my camera to capture audio, and this gives me what I would call redundancy. In other words, if something goes wrong with this audio, at least I have a separate source of audio. これは保険というふうに言いますが、カメラの録音機、カメラですでに備わっている音を取る性能と、またさっきのレコーダーを使って音を取る、この2つがあることによって、どちらかが問題に陥った場合、保険が効くわけです。Every video producer will tell you that at some point that their video looked great, but something happened in their audio and the whole video got ruined. これはよくいろんな映画監督も言うことですが、たとえ素晴らしい絵を、どんだけ素晴らしい絵を撮ったとしても、この音の取りミスや音が取りきれなかったり、そのファイルがなかったというと、全部のプロジェクト、全部の制作物の、失敗に終わります。Okay, let's talk about when you actually get to your set or where you're going to record your video. What are some of the things that you want to do? このレコーディングするにあたって皆さんに、ぜひ覚えていただきたいことがあります。The first thing I would tell you is go slow, because if you mess up the audio, the entire video could be ruined. ぜひオーディオのこの音量を上げたり下げたりすることを、これゆっくりやってください。なぜならば、これが、失敗すると全体が、失敗に終わります。You want to set the recording level manually. このレコードのレベルはマニュアルで変えることができます。And we want to record at what's called minus 12 dB or minus 12 decibels. マイナス12デシビルで撮ることをお勧めします。So if you look on your recorder or even on your camera, often you will see an audio meter. 実は皆さんの携帯でもそうですけれども、実はこのオーディオレベルっていうのは、すべて録音機だけではなく、
携帯にもついています。And if you look at the picture in the bottom right, you'll see that there is, 12 and then there's 0. こちら12と0という数字を皆さん見ることができると思いますが、any sound that goes over that 0 mark, it means it's not going to record, it's going to distort, or the sound is going to begin to break down. この0の数字を超えてしまうと一体何が起こるかというと、音割れが発生します。And so what we want to do is we want to average the sound of our subject around -12 decibels. なので、マイナス12デジビル、こちらの画面に映っているこの12を平均値として取らなければなりません。So if I'm recording a pastor, I'll just have him, do a test and start speaking naturally. And I'm trying to make sure that there is enough room so that the audio does not hit 0. なので、まず試しで牧師に話していただいて、また普段喋るような声のトーンで喋っていただいて、そこで、調整を図って、またこのゼロに行くことがないように広めのスペースを取るようなイメージを持ちながら、音の調整を図ります。And giving yourself that space, it kind of is like a safety net for you, because maybe your subject all of a sudden makes a loud noise or they laugh really loudly, and you want space there so it doesn't go over. なので、このゼロに行かないために、ぜひちょっと、広めのスペースを取ることを意識してください。なぜならば、この撮っている人が突然大声を上げたり笑ったりとかっていう想定外のことが発生した場合、あまりにもその人の声をジャストで合わせてしまうと割れてしまうんです。You're going to want to use headphones that cover your ears, not earbuds that go inside your ears. またこのヘッドホンを用意してですね、聞きながらぜひやってみるのもお勧めします。And you want to listen for, like I said, noises in the background, insects or appliances. またこのですね、聞きながら作業をするときにぜひ後ろの音、特に虫の音であったりとか環境音であったりとかっていうことをぜひ気にしながら聞いてください。And really what we're trying to do is, if we have the ability to eliminate a background sound, we want to eliminate that. 私たちがこの雑音を消すことができるのであれば、できる限りこの雑音を消した方が良いものが作れます。Okay. Let's see. I think actually, let me check here. Okay. So do we have any questions about audio? No, it's not about the audio. Maybe she was putting on during the nap. She was asking about the lighting. Okay. Can I just read it? Sure. ひろみさんからの質問です。So when you're taking the pastor on stage, because of the COVID-19 problem, now we are putting the, what is called, the clear wall. Yeah, the shield. The shield. Right. Yeah, that shield actually reflect the light of the top, and that's her problem. So is there any solution for solving the problem? That's a good question. And to be honest with you, I would look for other solutions rather than a shield, because it is really a problem with reflection. And there's not a whole lot that you can do for that. I don't know, Jay, do you have any thoughts? Okay, so that will be tricky when you're putting lights, especially like just for example like this. You can already see the reflection in my eyes with my glasses. 皆さん、こちらの質問、とてもいい質問で、私たちは考えなければならないことなんですけれども、そのジョナサン先生としてはですよ、考えるのは、正直、このアクリル板をつけることを実はめちゃくちゃ避けることを考えます。なぜかというと、もうすでにそれというのがものすごい反射を帯びるものなので、正直できることってめっちゃないです。
で、今、J 先生も、それについて話してるんですけど、J 先生のメガネもすでに反射があるの分かります？ But メガネ there 自身に。but there actually might be a fix for that. If you have enough space or even enough ceiling or height in your ceiling, maybe light placement can be a good way to avoid the reflection on the eyes. もしかしてこの光量をそのバランスをちょっと調整することによってその反射が見えにくくすることというか、そうあまり気にならなくすることはできるかもしれないです。Okay, Yeah, I would light. say if you can, if you can change the angle that the lights are hitting the barrier, that might help. もしかしてそのカメラを正面に向けて正面で撮っているのであれば、そのカメラのアングルを変えることによって、その反射を少し軽減させることができるのではないかというのがお二人の答えでした。Another thing you might try to do is to, if you can even tilt the barrier a little bit at an angle, you might get a different reflection or in a different location. またそのアクリル板の位置を変えたり、ちょっと向きを変えたりすることによって、少し反射が抑えられるかもしれないということですね。Okay, looks like we have some more questions. はい、質問が、こちらこそひろみさんありがとうございます。カメラにつけるような短いガンマイクはどのような作りに作り始めますか？ So the Manaka-san is asking that if there is like a shotgun mic on the camera, the small one that you show the mini shotgun mic, and what kind of situation that you are going to use that mic? Okay, so one is I might use this if I'm shooting a vlog style video. 例えば私は Vlog であったり、この、自分の、ことを映すような、映像を撮るときにこのカメラを使いますが、I also might use it when I'm shooting B-roll and I want to capture the sound of the room and what is happening on camera. また B ロールで保管するような映像を撮るときに、この部屋の音が少し環境音欲しいなと思ったとき。Also, if I'm following subjects in an unpredictable situation or environment, this is a good option. その予測できないような、例えば、予測できないようなシチュエーションで使うときに、このような全方向性能というか、そのガンマイクを使います。So let's say I'm filming an event at church. Let's say that it's, an Easter event where I'm capturing, ministry or kids event that is happening. 例えば、教会のイースターであったりとか、キッズのイベント、子どもたち用のイベントがあったとします。I'm not going to put microphones on children. I'm going to use something like this. 私は子どもたちに、小さなマイクというか、このワイヤレスマイクをつけるようなことはしなくて、子どもたちを撮るときには、このカメラのガンマイクを使います。Okay. よろしかったでしょうか。次、the next question, condenser mic audio interface. She is asking that using the condenser or the audio interface. I don't know how, but the noise are happening. The noise are in the when you're recording something, and so she is willing to buy new cable. Is there any suggestion for the mic cable? But should be more than 20 meters. No, there's not really specific brands that that I use. Really, but generally some of the more expensive brands, you might get a cable that lasts longer than a cheaper one. そのマイク、私、ジョナサン自身が、おすすめのブランドとか、マイクケーブルというのはないんですけれども、高いものがだいたい長く使えるので、使用用途によりますけれども、いいんじゃないかなと思います。But it's very common for
mic cables in churches to kind of break down and, either need replacing or they need repairing. でも、教会でですね、私、これ結構見るんですけれども、マイクケーブルがですね、の問題によって、オーディオそのケーブルの問題によって、音が割れてしまうというのをよく見ているので、それはそういうことでもいいんじゃないかなと思います。で、another question is Megumi-san asking that that use in church planning to take something with the iPhone, so that the youth are thinking of buying mic for iPhone. Is there any you have advice for some certain mic for iPhone? You can just give me the answer during the naps. It's okay. I'll give you a link to a wireless mic that is not too expensive, that is good for iPhone use. はい、めぐみさんからのご質問です。後でジョナサン先生がリンクを送ってくださいますので、ちょっとおすすめのものがあるみたいなので、もしそちらもご検討いただけたらよろしいのではないでしょうか。はい。真中さん、コメントありがとうございます。ファンタム電源っていうんですね。こうです。すいません。ありがとうございます。I think that they are kind of talking in chat, so I can't see any question. Yeah, it's good. If you know a lot about audio and you can maybe you guys even can share resources that you found between you. はい、このような形を通してですね、お互い助け合うことによって、その、なんですか、協力関係が結べるのはとてもいいことだと思っております。感謝します。I would say that, if you're using a phone, the phone is, does take decent video, but trying to get good audio on a phone is challenging. And so upgrading your microphone or getting a microphone that can plug into your phone can be very beneficial. Sorry, can you say it again? So using your phone for video can take it can take really good video, but often it's the audio that is really a struggle when using your phone. この携帯とかでですね、映像を撮るとき、映像としては、絵としてはいいんですけれども、音が弱い場合、音が、あまり良くない場合が多いので、そのオーディオインターフェース、別の、オーディオを使うっていうのはとても私も、いいと思っています。And the challenge is that people's patience level for bad audio is much lower than for bad video. That makes sense. You mean the people think the bad audio is a lot worse. They will watch a video with good audio even if the video is kind of worse, but the opposite is not true. 皆さん映像を見るプライオリティというか優先順位的な話になるんですけれども、実は私たちが聞いている映像の音っていうのはすごい標準が高くてですね、私たちが考える悪い音というのはもう信じられないくらい悪い音だということをですね、視聴者が聞くときにはもうそういう状態になっているということです。だから音にはこだわった方がいいっていうのが、ジョナサン先生の話でした。And so even I would say for your live stream, audio needs to be a very high priority because you're talking about a video that people are going to watch, which is quite a long video, right? なぜならでライブ配信においてもそうです。ライブ配信にとって音っていうのはものすごい重要で、なぜかというと長い間視聴者に見ていただくわけじゃないですか。Okay, if you've got any more questions, you can send them during the break, and we're going to break for lunch and come back at 1:30. 休憩にしたいと思います。皆さんでは1時半にお昼ご飯など食べてお会いできればと思います。
All right. Thanks, guys. あり Thanks. がと See う you ござい guys. ました。感謝します。Okay, everyone. So we're just going to take just a second here. We had the breakout rooms for some reason closed. And so now everybody got put into the main room. And so I think people are getting back into our room now. 皆さん、すみません。ちょっと少々お時間いただきたいと思います。ブレイクアウトルームがですね、一回閉じてしまって、またその入り直しという作業が今入ってしまっているので、ちょっとだけお時間いただければと思います。Did everybody get a good lunch? 皆さん、お昼ご飯食べましたか？ Good. Everyone's smiling, so I'm guessing you really had good lunch. お昼ご飯食べれたようでいいですね。Welcome back for the last session of our class. Woohoo! Yeah. もう最後のセッションになりました。 That was so quick, Jonathan, bro. I know. I saw some questions in the chat, and we'll probably save those questions until after this next session, and then we'll try to go through any questions that you had. I know some of them referred to some live stream stuff, so we'll wait and answer those. そちらの、ご質問ありがとうございます。その質問をですね、踏まえて次のセッションの終わりにちょっとお話ができればいいかなと思います。Okay, so I think we've got probably, it looks like maybe everybody here. And so, Jay, let's talk about conceptualizing and coming up with ideas for projects. Okay. You want me to start my presentation now? Yeah. Let me share the screen. Okay, can you see this okay? 皆さん、 Yeah. こちら見えますか？ Okay, so again, we always come back to this idea that whatever we're doing, we're telling stories. これは、このストーリーを伝えるということを話をしています。ストーリーテラーですね。In whatever we're doing, like when if we're just shooting, we always think, how can I tell this in a story format? How can I put my story in video format? 私たちがまず考えなきゃいけないのは、この映像制作という媒体にどのような物語を載せるかということであります。Okay, we look at how we will decide on a project and where we will start. まずそのストーリーを話すにあたって、まずどこからスタートをするか。Okay, because sharing our story is critical in advancing the kingdom of God. なぜならば、私たちの物語、これを伝えることというのはですね、神の国を前進させる大きな力があるわけです。Okay, if no one shared to me a story about Christ, I would not even, believe and understand who Jesus is. 皆さん多分もうすでにイエス様がどういうことであるかというのも、理解していると思いますが、視聴者はそうではないかもしれません。I'm really thankful that God uses our stories, that God is the author of our stories and uses those to inspire other people as well. 神様は私たちのこの物語の著者であって、私たちの物語を用いたいと願っておられます。Okay, so hopefully this session will inspire you. If you don't have any idea of how to put a story into video, hopefully this session will inspire you to think of ways to tell that in video format. このセッションは、皆さんが一体どういったものを作ればいいか、どういったものが必要なのかというですね、アイデアの手助けになれればいいなと思っております。We are to look for inspiration and look at sample videos and let's study the reason behind the concept, why that video is as is like that. なぜこのように作られているのかというのを例題をですね、見ながら皆さんと一緒に考えたいと思います。Okay, so in your videos, in the projects that you're doing, you always ask, what are you trying to solve? あなたの映像、あなたが作ろうとしているものは一体何を解決しようとしていますか？ If it's not trying to address anything, it might not be an effective video.
もし何かを解決したいと願わずに作るのであれば、それは何も的を得ていないものになってしまいます。So a simple graph or outline to or checklist to look at is these three things. この3つのことをぜひ皆さんは考えなければなりません。So you have your idea and you ask, is it worth doing? それは作るそもそも意味があるか。And is it doable with the limited resources that I have? この限られた資源、資材、人材の中でそれが達成可能か。Okay, some of us here are really facing this problem. So we are very limited with the finances, with the amount of people and all those things. これは誰もが直面する問題ですが、その経済的な、リミット、また人的なリミットというのがありますね。Okay, also the question, is it worth doing? 本当にこれ、そもそも作る必要性があるか。Okay, so in here my role in AP Media for the past like 8 years, my role has always been I try to execute the concepts that are decided by the team. 私はすでにもうこの8年間、もちろん長い間プロとして働いている中で、この8年間はこのアイデアの整理方法を使って、作っています。Okay, many in our team have very creative ideas, but sometimes we could not execute because of the lack of resources, or it's hard to do in the amount given. I mean, with the amount of time given to us. それらを出された課題に対してそれを実行したいと願っても、その限られた資材、時間の中でそれが達成可能かどうかというのも考えなければなりません。So what I do is I assess and I think if it's doable in the time frame that I have. 時間の、与えられた時間の尺でこの、実行可能かどうか。Okay, sometimes even just asking if the location that you're given, are you able to create that project in the location that you have right now? 自分の置かれているこの場所でそれが撮影可能かどうか。Okay, so look at this graph right now or this picture. So we start with an idea. まずアイディアからスタートして。Okay, the process message is what Jonathan talked about. It's what do you want your audience to experience or do, or what do you want to impact them with? この内容を練る段階で、まず視聴者に何を感じてほしいか、何を思ってほしいかというのを考えます。And then the angle. This is we'll deal more of this later. The angle, but you ask yourself, is it worth doing? Is it doable? And all these questions that are in place for you to plan your video. そしてアングルを考えて、これが意味があるか、それとも実行可能かどうかという質問も、自分自身に対して答えていかなければなりません。Okay, so story angle. What is so unique in your story compared to all the other stories about that same topic? あなたが伝えたい物語というのが同じトピックというのは正直たくさんあるじゃないですか。その中で特異性、ユニークさというのは一体何でしょうか。Okay, we all got to know Christ our Lord, but what is unique in your story that if we tell it to someone, to an unbeliever, that they will have that interest in knowing Christ? たくさんの皆さん、神様との出会い、証があると思いますが、ではあなたが伝えたいその話というのは、神様を知らない人に対して、もしくは教会の人に対しても引くものは一体何でしょうか。Okay, so let's look at this video quickly. We'll not finish the whole video, but this is an evangelistic video that I see online. It's really effective. これとても、私は興味深いなと思った内容ですので、ぜひ皆さんと一緒に見ていきたいと思います。Okay, so the title of this video is Falling Plates, and it uses montage or a montage type of video to emphasize the topic of Christ redemption. これは主の許し、主の贖いというのをですね、このモンタージ、ちょっとこういったいろんなものを使いながら表現するというビデオでした。Okay, the story angle here is that we are broken plates and we caused our lives to get broken. このフォーリングプレート、つまりこの皿が落下させるこの映像を見せることで、この視聴者にこの一枚一枚が自分たちの人生、また自分たちであるというのを印象づけるように工夫されています。And because of our distrust with the Lord, we and our decisions in life, we get further away from God.
神様から離れた、状態でありますと、この皿のようにこう自然とこう落ちていってしまう、関係性が崩れていってしまうというのを表しています。And it used creative images to showcase what sin does in our lives. そしてこれらの一個一個の落下という一つの表現に対してですね、今自分たちがどこの位置にいるかというのをこう印象づけたりするわけです。Okay, we are broken plates, and there is a plate that is like Christ that salvaged or saved us. しかしこの落下していく皿の中でこれ唯一ですね、落下しても壊れない、その落下するその皿の中で特異性であるものがこう絵で出てくるわけです。Okay, so this is a 4-minute evangelistic video, but if you watch it with music and dialogue, it will really hook you from start to finish. これ4分間の動画なんですけれども、今流れている字幕とか何もないので、多分つかみづらいと思いますが、字幕込みで、また音声込みで聞きますと、とても福音的なメッセージがこの中に入っているということを感じることができます。Okay, there are many evangelistic videos I've seen before. Some are longer, but for some reason, the imagery used in these videos are so applicable or are so enticing or intriguing to me. 私はもうたくさんのですね、このクリスチャン系の、なんていうんですかね、動画というか制作物を見てきましたが、正直これほどですね、こう目を引くというか、この意味を多様に含んでいるというか考えさせる、また引きを持っている映像というのはあまりありませんでした。Okay, so this is a short video basic timeline. So we will have a hook, a story, and call to action. まず、つかみが物語になければならず、そしてストーリーが展開して、そして最後に CTA、行動を引き出すということが必要です。Okay, so the hook, this is the start of the video, and that's a 4-minute video that I showed you, but the hook was creative images that really caught my attention the first time I saw it. これ先ほどの4分間の映像は、もう4分間の中の最初の部分だけでも、一体何なんだろうなっていうふうに、このつかみがありました。And the story of the video is our journey in knowing Christ, how our sin corrupted that relationship with Christ. そして先ほどの、映像はこの4分間を通して私たちが一体どのような人生を歩んでいったか、神様ない人生とは何か、また罪がどのように神様との関係を傷つけたかということを表しています。Okay, so the call to action is to have the relationship with the plate, with Jesus, the plate that is not broken. なので、最後の行動を引き出すということは、神様との関係を回復させよう、傷つかなかった唯一の、お皿、つまりイエス・キリストにつながっていくことが大事なんだよという最後の行動を引き起こす物語でした。Okay, so if we apply it to the videos that we produce, I'll show you a quick video that we've done 2 years ago. This is what we showed during the All Souls Day in the Philippines, or the Day of the Dead, something like that. このフィリピンで私が2年前作った映像ですけれども、こちらもぜひ皆さん見ていただきたいと思います。So we call these videos, these very short evangelistic videos, digitracks, and these are like similar to gospel tracks that you have printed that you give out to people. これも、福音的なものであって、この作った制作物を通してですね、この魂がどこに行くのかというのでですね、表したものであります。Okay, and the video is kind of dealing with this topic. Where do souls go? この話というのは結局物語の最後の結末がこの魂がどこに行くのかという問題をこう扱う。Okay, the video is has English subtitles, but let's just look at how the hook was used and the story and the call to action. で、ぜひつかみと最後の行動をどういうふうに行動を引き起こすのかというのをぜひ皆さん、見てください。こちら英語だけです、サブタイトルが。Natutuwa ang patay, nakikinig kasi ng kanila. Ilaw ng mga patay. Mga nakatabi lang sa atin yan. Pinapanood lang tayo yan.
para hindi magtampo yung mga kaluluwa nila. Symbolizes na pag-alala namin sa kanila. Tapos yung mayroon kaming isang additional, kung aling may naligaw na kaluluwa, di namin alam sa. Ako honestly hindi ko alam pero tradition na kasi siya na mag-light ng kandila. So, sabay na lang. Nag-aalay ako ng kandila dahil mahal ko siya. Hindi po natin masasabi yan kung sa langit po o sa impyerno. I believe na everyone goes to heaven. Pag may kasong tao, hindi niya muna sa langit. Nialakbay yung kaluluwa ng isang patay. ikaw po na mayapa, pagdating po ng siyam na araw, tagalagala po ang kaluluwa nila. If you die, it's either that's it or you go to heaven, you go to hell. Lutang-lutang lang siguro kung somewhere in space, lutang-lutang, hindi alam kung anong gagawin ko, saan pupunta. Not unless na sinabi ng Diyos dito ka lang. Okay, so this is quite a big event in the Philippines during November. こちらですね、Jake, can I just Yes, bro. explain Yeah, go. about this? Thank you, bro. こちらの映像というのがですね、フィリピンで、なんていうんですかね、この死者を祀るというか、日本でいう盆に近い行事があるわけです。で、それを土台として、考えているので、このフィリピンの人たちには、この習慣的にこの魂がどこに行くのかみたいな形の疑問と、またその祝うというか、なんていうんですかね、ろうそくの火を灯すことによって、またろうそくを置くことによって、この魂を迎えるというか、そういった、側面、風習が、フィリピンのこの土壌であるわけです。で、そういうことを考えますと、このビデオの意味というのがもうちょっと分かりやすくなってきて、一般的にフィリピン人にとっての一般的なこの魂の行く場所とかっていうのはこういう価値観だよねっていうのをこの J 先生はこちらの映像を作ることによって視聴者に提供して、でも聖書はこう言ってるんだよっていうことをですね、伝えたのがこのビデオ、今回の映像作品の、内容になっています。Okay, The title of the video is Candila or Candle. 今日は、今回のですね、映像のタイトルはキャンドルという、タイトルです。をつけて作りました。Target audience are Filipinos who believes in superstitions and doesn't have any idea what life after death is. こちらの映像のターゲットは一体何かというと、これ一般的なフィリピン人、特に魂がどこに行くのか、死後の世界とは一体何なのかということについてですね、あまりよく考えたことがないというか、あまりわからない人たち向けに、これ一般的な価値観を加えて作りました。Okay, the hook I used for the video is the opening sequence where I used music or sound effects and the visuals of lighting the candle. 最初、つかみとしてこのキャンドルの火を使ってみたり、音響、またろうそくの火のエフェクトを入れることによってこの引きを作ったわけです。Okay, and the call to action, we want the people to see what the Bible says about life after death, what judgment is. そして、私が最後の、行動を起こすというところに何を入れたかというと、聖書の御言葉を入れて、一般的にはフィリピンの一般的にはこう考えられているかもしれない。しかし、聖書は何と言っているか、死後の世界について聖書は一体何と言っているかという結論をつけました。Okay, so that's the story angle that we looked at when we were producing the video. このような作品がですね、皆さん、このストーリーが流れているのがわかると思います。Okay, we know that the target audience for this video are non-Christians. 皆さん、こちらのビデオがノンクリスチャン向けに作られているということが感じていただけたと思います。Okay, so during the production of this video, we interviewed several or many people. 今回ですね、この映像作品を作るにあたってたくさんの未信者の方にインタビューをしました。Okay, many people actually know the answer to our questions. 多くの人たちがですね、この私の質問に対しての独自の答えというのを持っていました。Okay, but during the editing, we decided, of course, not to include the right answers to the video that we produced.
そしてもちろん中にはクリスチャンの方もインタビューする人の中にはいらっしゃって、正しいですね、聖書的価値観を持っている方もいらっしゃったんですけれども、そういった正しい答えは省きました、今回作るにあたっては。Okay, so we have a hook, a story, and the story of that is not actually a story, but the answers of the people are what's driving the video forward. ジェイ先生が先ほど、クリスチャンの答えを抜いたというのはなぜかというと、引きを作るため、つまり誰を対象にしているかが明確だったためです。なので、このストーリーを考えてものを作ると何が必要かということをよく理解できます。Okay, so that's what's driving the person to watch the video from start to finish. それがこの人々がですね、この物語を最初から最後まで見るこの道筋になるわけです。Now, if your target audience are younger people and you are to create a video like this, 皆さん、この画面見てください。例えば、この映像を見た3歳から4歳の子供は、1から10まで数えることができるようになるといった映像を作るといったらどうでしょうか。okay, so just for the process of for exercise or exercising our ideas, if your boss says, I want you to create a video that will teach children's age to 4 to be able to count from 1 to 10, how will you make that video? 例えば皆さんの使えている教会の先生や職場などでですね、3歳から4歳くらいの子どもを対象にその映像を見れば1から10までの数字を数えることができるようになるような、その教育的な、映像を作りたいって言われたら、皆さん何を考えますか？ What elements of the scenes you will need to put in your video to make it stand out among the rest? どのような要素を加えることによってこの問題を解決にまで至ることができるでしょうか。Okay, if you go to YouTube now and search for this, you'll see lots of choices to look at. 皆さんで YouTube でこれを検索かければたくさんの例というかたくさんの制作物を見ることができるわけです。Okay, so the elements that they put are colors, music, songs, and interesting characters. もちろん色を気にしなければなりません、音を気にしなければなりません。また興味深いキャラクターを入れることも大事になってきますよね。So this is where you will test your creativity or your ideas, how you can better reach your target audience. こういう時に皆さんのクリエイティビティ、この創作性が問われてきます。Okay, so the Philippines is easing up on our COVID restrictions now. 今このフィリピンでのこのパンデミックにおいてのこのような題を作ってみました。But this was one of the topics that we wanted to address last year because many people lost their lives about the pandemic, and we want to create a God's message throughout all this. これ実際去年ですね、私が、使ったというか、実際に作った映像のこのトピックでもあったんですけれども、どうすればパンデミックによって愛する人を失った人々に希望を伝え、イエス様を紹介できるような映像を作れるか。Okay, so as a Christian company, how do we say that these things that are happening, we can still point to Jesus even though we lost loved ones, orこのような point to Jesus. このような状況がすでにもうこの世界で行われている。でもそれを待つのではなくて、どのような、ものを作ることによって、そういった人々にも希望とイエス様を紹介できるかということをですね、考えたんですね。Okay, what are the elements or scenes do we need to create for this video to be effective? ではこのような映像を作ると考えたならば、皆さん一体どういった要素、どういったものを用意すればそれが叶うことができるでしょうか。Okay, so we said we want a testimony from others' perspective. 私はそれを考える中で、まず証、これを実際に体験した人の証っていうのは重要だなと考えました。We want it simple and raw. そしてそれはとてもシンプルでこれ分かりやすいものである必要があるなと思ったんです。Okay, so the story I'll show you real quick is about a father who lost his son during the pandemic. 私が今から紹介する絵というのは、これお父さんがですね、実際に自分の子供をこのコロナで失った話を皆さんに見せたいと思います。And in a way, we shot it very simply, one day shoot, and we just had him talk about the experiences and the comfort that he had in Christ.
私はこの映像を撮るにあたってたった1日で、しかも単純にその人のお父さんのですね、生の声を伝えたいと思ったので、その生、つまりこの本当に感情が出ている状態というのを重視して作りました。Okay, the target audience for this are people who lost loved ones during the pandemic. なので私がこれを作ったのは、このパンデミックの中で愛する方を失った人たちの励ましに、希望になれればなというふうに思うで作ったわけです。Okay, let's look at it quickly. We'll not finish the whole thing. では皆さん見てみましょう。全部はまだ多分見れないと思います。Namatay yung firstborn ko. Exactly 111 days nung nag-impose na quarantine sa Metro Manila. Yun yung yun yung mahirap nung nagkaroon ng pandemic. Naghihikahos kami, hindi namin alam where to go. Hihingi ako ng mga referral, saan pa kami pwedeng pumunta na hindi naman ma-put at risk yung anak ko. One day, tinawag niya kami. That's when he told us na, Daddy, kaya eh. So sabi ko sa kanya, siguro parang lang yung pag-gising mo bukas, parang ka na sa place na pinakahihintay natin. Okay, I'll fast forward a bit. さあ、結論に移りたいと思います。And that's how we ended the video. Jay, can I just Yes, a little bit explain them? Yes, thank you. 映像を見てくださった通りに、その男性がですね、自分の息子さんをですね、このパンデミックで亡くしたっていう映像になっています。で、こちら最後の終わりっていうのが、ごめんなさい、僕も全部見たわけではなくて、最後の3分だけ見てたので、そこの話になりますが、この男性がですね、その息子が、今はイエス様と共にいるという、その、なんていうんですかね、平安をいただいたときに、すごくこう自分の中に喜び、自分の中で解放があったというか、変えられたっていうことと、この死が終わりではなく、イエスにあるならば、キリストにあるならば、死が終わりではない。なので、今日、主を呼びましょうというのが、この物語の結論となっていました。Okay. If you actually watch the video, the death of the son is not actually caused by the pandemic. It's he did not die of COVID. It's actually he died of cancer. 私はこの映像を用意したときにですね、実はなんと、この息子さんは、このパンデミックの中では撮影はしたんですけれども、コロナウイルスで亡くなったわけではなくて、がんが理由で亡くなったそうです。Okay, but we decided as a team to use his story because we know that this type of story will give hope to people who are fearful of the pandemic. ですが私はこれをそれでもこのテーマっていうのがこのパンデミックの状況の中でも活かせると思ったので、私は新型コロナウイルスが蔓延するにあたって同じように愛する人たちを失った人がたくさんいらっしゃるということを、理解してこの絵を撮ることを決めました。Okay, so that's the story angle that we're going with. これが私が考えているこのストーリーへの角度であります。Okay, we have the audience in mind and we have the message and the purpose. なのでまず伝えたい視聴者を決め、また目的を決め、何を撮るかストーリーを考える。And we had little resources and we know we could pull it off even with a small team. 私たち例えば少ないリソースであっても、少ないチームであっても、それを達成することができるんです。Okay, we shot this during the time when the restrictions were very strict in Metro Manila. これはマニラで、しかもその規制がものすごく激しい状態の中で撮りました。
So again, as the one creating or producing the video, I know that it was very doable in the amount of time that we had. 私自身もこの映像を撮るにあたって、とてもこう、なんていうんですかね、簡単な状況でない時に作ったわけであります。Okay, now if you don't have a story like that, these are things that you can do. もしこのようなストーリーがなかったとしても、ぜひですね、こういったことを使って、ストーリーを描くことができます。Okay, because this can really inspire you in creating a project. これは皆さんのこのひらめき、皆さんが、アイデアを作るにあたって助けになります。Okay, even when you're just talking with your friends in a coffee shop or in church, write down your ideas. Even you have bad ideas, write them down. ぜひですね、皆さんの頭に描く、こういったものが興味深いんじゃないかっていうことをですね、それが良くても悪くても書き出してみましょう。You can also start with Bible stories or verses from the Bible. These are great inspirations of creating video projects also. もちろん聖書の物語であったり、聖書のですね、お話で、その一つ一つの御言葉であったり、そういったものもたくさんのですね、インスピレーションを与えます。Or if there are upcoming events in Japan that are really popular in your country, you can create a message about that. この日本においての祝日やイベントにこうかけることによって、なんていうんですかね、さらにこの身近なものとなることもできるわけです。Okay, take advantage of these occasions to put God's message out there. そして、神様の、メッセージをそこに加えて、一体何をこう伝えたいと願っているのかっていうのもですね、合わせて、映すとすごく良いと思います。Okay, the candle video was a good video because we know that many people are not sure about life after death, and that event is upcoming real quick. この12月のですね、時期に合わせてキャンドルの、映像を作ったわけですが、これはこの未信者の方に死後の世界とは一体何なのかという疑問を提起するにはとても良いものでした。Okay, you can also start with a testimony. A testimony, if there's a testimony in your church or among your group of friends, you can create a story about that or a video about that. このストーリーを作って、また証や実話を使うことによって、それもさらにこれ分かりやすく使うことができますね。Okay, also your target audience, you can start with this also. What does your target audience like watching? また、この視聴者を特定することによって、私たちのこの特定した視聴者は何を見たいかということを考えることができます。And moral values, of course, like, things that you can put God's message also in there. またそこにこの、意味を付け加えることができるわけです。Okay, so if you have an idea, now what? What do you do next? もしアイディアが皆さんできたと思います。では何をするんでしょうか？ Okay, you already have your target audience. You know that you can shoot it. You can produce it. What do you do next after that? 皆さんの中でアイディアがある、イメージがある、またそれを対する、取ることができるものもある。ではどうするんでしょうか？ Okay, pitch your project. ぜひそのプロジェクトを作ってみましょう。ピッチを投げてみましょう。Okay, before you even shoot, get your camera, talk about your project to someone. ぜひ皆さんが持っているアイディアというのをですね、ぜひこう、なんていうんですかね、説明してみてください。Okay, this is a verbal description of a project you'd like to make. ブリーフ、最初のこの段階、初期段階のものをですね、この頭の中で描いてみてみたらすごいいいと思いますね。Okay, it should be persuasive and should make others excited about your project. そしてそれが視聴者またあなたとお話しする方がそういう興味を引くというか楽しませることができるかどうか。Because aside from getting the funding, this is a good way to test if your project would work or not. まずファンドっていうふうにこのなんていうんですかね、このプロジェクトに対して献金やお金を募る前にですね、そもそもこのプロジェクトがいいか悪いかっていうのをですね、お話しすることによってその反応を見ることができます。Okay, pitch this to your friends, churchmates, or family and see if the concept is something that would excite them. このコンセプトが家族、また教会、また皆さんの友人にですね、この話をしてみて、引きがあるかどうか、それが面白いかどうかというのをですね、ぜひチェックしてみると良いと思います。Because if not, maybe now is a good time to tweak the idea and refocus the concept a bit.
もし皆さんのコンセプトを話してあまり芳しい反応が返ってこなければ、それをもう一度ですね、練り直すいい機会にもなるわけです。Okay, you telling your concept to someone about your idea will help you understand the story better and probably revise it as much without you actually costing anything. 友達やそのいろんな人にですね、見ていただくというのはとてもいい作業で、それは別にお金がかかるものではありませんから、それをやることによって練り直しが効くわけです。Okay, stories get better the more you tell them actually. 特にですね、このストーリーというのは他の人に話せば話すほど、また評価をもらえばもらうほど良いものが出来上がります。Okay, you can identify places that work and you can identify things that will work in your video before you even start producing the project. 例えば、このプロジェクトを作る前にですね、このいろんな機材、器具とかいろんなものを、このまた場所などを考慮しなければなりませんが、Okay, especially pitch to your pastor, okay? Pitch to your pastor because if he's the one approving the budget, make sure that you have him on board the project. そういったものはですね、後々なんていうんですかね、取り返しがつかないので、まず、そこに、牧師先生などと話をしてですね、研究を募るならば、やっぱり最初にそのアイディアをよく聞いていただくっていうのがすごいいいかなと私は思っています。Okay, so that's that session. Feel free to ask questions if you want to know more about conceptualizing your projects. このコンセプトが大事ですよというセッションをしましたけれども、このコンセプトという段階で皆さん何かご質問等ありますでしょうか？ Okay. Where's the chat? Okay. Jonathan, what's next for our class? Yeah, so if you have questions, you can write them. But what I'd like to do is get you involved. Let's pretend for a second that we are all a team and our job is to create a project video for our church. では皆さん、これからちょっと一周皆さんと考えてみたいのですが、例えばここにいる参加者の皆さんが一つのチームとして、教会の何か映像を作るとします。And why are these kind of projects important for our church? なんで例えば今回制作をすると決まったら、その制作は教会にとって何の意味があるか。We have a very visual, stimulated world right now. 今私たちは特になんていうんですか、映像に支配というか、映像がものすごい情報量を占める社会で生きています。So we have, people every single day, they're watching television, they're watching movies, they're looking at the internet. この毎日ですね、人々は映画を見たり、テレビを見たり、その携帯を使って、インターネットにアクセスしたりと、この目に視覚情報を得る世界に生きています。And so we can use video projects like these to reach those people because they're looking at content all the time. 私たちはこのような映像制作を作る理由が、そのように今世界で起きているならば、人々は何か面白いものを見たいと願っているので、とても大きなチャンスがあるなと感じるわけです。But even for our church services, we're bringing an extra level of dynamic content to our services that represent the current world that we live in. また、この映像制作をですね、説教、またこの礼拝の一部に取り入れることによって何が起こるかというと、このダイナミックなですね、私たちが普段表現できないような新しい表現を礼拝の中に入れることによって、来ている人たちにまた新しいアプローチをすることができるということです。Jay talked about writing down even your bad ideas. 先ほど J 先生がこの悪いアイディアと思うものも書き出してくださいというふうに言っていましたが、when we share ideas with each other, even if they're bad, sometimes one bad idea leads us to the right idea that we need. この悪いアイデア、あまり良くないな、ふさわしくないなと思うものも、しかしそれによってふさわしいアイデアが生まれることというのがたくさんあるんですね。
And so what we want to do with coming up with ideas, one simple thing is like Jay talked about, we can look at holidays that are coming up, right? また、J 先生先ほど言っていましたが、祝日イベントに合わせるというのもとてもこう興味深い、ものですよね。Like what's the next big holiday that we have coming up in Japan that maybe the church is going to celebrate? この教会における大きなイベント、大きなもので、内容で、近づいてくるもの、日が近いものというのは何でしょうか。Right, we've got Easter that's coming up soon. イースターがありますよね。もう近くなってきました。This is a good time to start thinking, how can we create something that would either promote our ministry at church at Easter time, or even tell people the story of Easter through video. このイースターが近づいてきて、このイースターの制作を作ると考えたら、この伝道のサポートとなるものができるか、それともこの礼拝内容をさらにこのダイナミックにするものが作れるかというふうにね、いろんなこのアプローチが考えられるわけじゃないですか。For our church, we plan even our sermon series, we plan those several weeks in advance. Actually, we plan them even months in advance. And that helps our team really be able to create content for what is coming up in the future. 私は大体こういう話をですね、1ヶ月前くらいに私のこの教会のチームと話をして、どのようなコンテンツ、またどのような内容で、どのようにこの話を展開していくかというのをですね、考えてやります。And you know what? We trust that the Holy Spirit is involved in our preparation process. 私が信じているのは、この聖霊の助けというのは私たちの用意する段階にも豊かに働いてくださるということです。And so he can see what we cannot see. 聖霊様は私たちが見えないものも見ておられる方です。Okay, so let's maybe just try to come up with an idea for a project, and we're just going to pretend that we've got a project to do, okay? 皆さんでは、企画を練らなきゃいけないというふうで、皆さんで一緒に企画を考えなければならないという体で、ぜひ考えていただきたいと思います。Let's pretend for a moment that the pastor says, I want to create some kind of outreach video for youth. ユース向けの伝道的な、このまだ教会に来たことがないような方々への映像を作ってほしいと、牧師から皆さんが頼まれたとします。Okay, so what we want to do is we can have so many ideas. We want to try to get this idea down and narrow it down as much as possible. このような、大きなテーマに対して私たちはどれほどそれを明確化、それが、それをどうやって小さくして、分かりやすく、することができるか。Okay, so let's think about this. Now we have a broad understanding of our audience. They're youth, right? 例えばこの若い世代と言われても、それがまた幅広いじゃないですか。Okay, do you think that we could narrow that down even further? 皆さん、この若い世代と言われて、それをまた細分化することができるでしょうか。Are we talking about children? Are we talking about young people that go to university? Are we talking about teenagers in high school? それは子供なのか、それは大学生なのか、それとも中高生なのか。Right? Because the problems that each of those different groups face might be different from each other, right? そうユースという意味では彼らは含まれていますが、しかしこの年代の抱えている問題というのは多岐にわたります。The things that they like, the things that they're interested in may be different. そしてこの年齢の違いによって彼らが持っている興味というのも多種多様です。So let's say for this particular project
that we particularly want to reach out to university students. では、これを絞っていってですね、大学生をターゲットにしたものを作りたいと考えましょう。Okay, so do you think that we've narrowed down and identified our audience? 皆さん、今の話だけで、そのユースというのが、このユースという言葉が明確化されたのがわかるでしょうか？ Okay, so we have a good understanding of our audience. Now we need to look at our questions. What do we want them to think and feel and do? では、視聴者を特定した後に、その視聴者に対して何を感じてほしいのか、何を行動してほしいのか、何を思ってほしいのかに移りましょう。A lot of times with projects like this, I'm thinking first about where I want them to land. In other words, what do I want them to do at the end of this project? What's the purpose of this idea? まずこういったものを作るにあたって視聴者に何をしてほしいのかというところを考えなければなりません。Okay, so let's pretend for a second that you know, a lot of university students, they face, you know, a lot of different problems. Maybe what are some, if you have any ideas that you want to throw out that maybe we could use for this project, just type them in the chat and we can kind of like talk about them a little bit. では皆さんに今ちょっとした宿題を出したいと思うんですが、大学生が抱える問題、彼らが、たくさんの多種多様な問題をもちろん問題意識を持っているわけですが、皆さんが考える彼らに届けられる、私たちがそれを提供できる、話せるようなトピック、もしくはこの内容っていうのをもし考えつきましたら、チャットで記入していただければと思います。Let's pretend though that we're going to have a specific service or a outreach event for university students, okay? この特に大学生伝道、大学生向けの集会をする、そのようなイベントを持つ、その中で使われるものというふうに限定しましょう。Okay, so we need our video to appeal to that audience. もちろんこの、制作されたものは、この視聴者にアピールされなければなりません。What are some common problems that you think university students in Japan deal with? この日本の大学生が抱える共通の問題とは何でしょうか？ In fact, just type them in the chat. Just throw them out at me. What are some things that you think are maybe stressful points in their life? 彼らのストレスを感じる、つまりこの何か問題意識を感じるテーマとは何でしょうか？今ぜひチャットにですね、皆さん記入してください。これはですね、すみません、私の通訳が良くなかったですね。この彼らが抱えている問題なんですけど、私たちはこのやっぱり映像制作にするにあたっての問題なので、その彼らがこの社会的な問題として捉えていく問題ではなく、なんていうんですね、彼らに届くことができるような問題とでも言えばいいでしょうか。そうですね、この就職への不安感とかそういったものが多分分かりやすいと思うんですけれども。So I see we've got some answers. Norito, what are some of these answers here? So there are some of them that are saying about the future and where to work. Will be their common problem. There are two are saying this. Okay. And a friendship about the future and how to live in life. And one is a disability for they underestimate themselves. The LGBT.
Then These are all really, really good ideas or are kind of the start of ideas, right? oh, yes, there are really good. ジョナサン先生が今言ったんですけれども、これ、皆さん、チャットでたくさんのコメントをしてくださってありがとうございます。今、私が通訳した限り通訳させていただきましたが、とても、なんていうんですかね、こう、人々の共通的な悩みだと私も思います。This is also a good step where if you don't have good perspective of the audience, go talk to someone that is in the audience. Go talk to a university student. ぜひですね、これ皆さんがこういった問題があるなと感じていると思いますが、大事なことは皆さんが考えていることが本当に今の大学生たちが抱えている問題なのかということをですね、ぜひ視聴者にですね、聞いて話をしてみてください。Okay, so now we kind of have a lot of really, really good ideas. Norito, are there any others that are in the chat that you want to mention to me? Oh, there is Manak-san says it's one of the really interesting one because of this COVID-19 season, because they are not attending university like before, so they can't make friendship like before. So that's one of the issue that really good. Okay, yeah. So let's pause there for a second because I think we have a lot of good ideas. じゃあちょっと一旦止めます。皆さん本当に素晴らしいアイデアありがとうございました。Now, for our video to be clear, we need to try to pick one or maybe two problems to focus on. 私たちのこのたくさんの問題が今あるということを皆さんチャットでも理解してくださったと思いますが、では今度はこの映像制作にするにあたって分かりやすく伝えなければなりません。なのでトピックは多くて2個、1個か2個が望ましいです。If we choose too many topics, what's going to happen? Our message is going to get very, very unclear, and we're not going to really have a clear focus on our video. なので、もしトピックがあまりにも多かったらどうでしょうか。それは伝えたいメッセージがぼやけてしまって、何を伝えたいのか分かりにくくなってしまいます。But some of these topics kind of overlap, don't they? で、皆さんこのチャットで分かると思いますけれども、結構重なっている部分っていっぱいあるなって思うと思うんです。So for instance, because of COVID, if I'm a university student, maybe I'm not making as many friends as I normally would. 例えば先ほど、真永さんが挙げてくださいました、コロナの影響で大学で会う機会、そう友人関係を育めないというふうなですね、問題がある。And COVID is also causing me to be even more worried about the future. そしてこの新型コロナウイルスのせいで今まで感じていたこの大学生たちが考えていた将来への不安がさらに増長されて、彼らが前感じていた以上の不安を感じているかもしれない。Okay, now those are the problems that our audience is experiencing. What are the feelings that our audience has right now? 彼らはそのような今問題と直面しているわけですが、ではどういった感情を彼らはその問題に対して思っているでしょうか。Just like, maybe one word. What's one word that they are feeling right now? What is their emotional state? And just type that into the chat. ぜひまたこれ皆さんチャットで考えてみてください。彼らは今何てことを考えているでしょうか。ぜひ一つの言葉でお願いします。今彼らが持っている感情。This anger, anxious, worries, loneliness. ごめんなさい。私の英語力がなくて、無気力って英語でなんて言うんだ。Okay, I'll put it.
strategy for being lazy, worries. Yeah, all of these are good. So you see what we're doing is we're putting ourselves into the shoes or the life of our audience. こういったこの、持っている感情がですね、私たちが取る人たちが持っている感情ですよね。Because our video, if the purpose of our video is to get them to come to an event, then in our video, we need to convey that we have the answer to all of these problems and these feelings that they're having. もし私たちがこの作る映像制作物がイベントで流されるものだとするならば、私たちはこういった問題を解決できるものを持ってるんだよということを伝える映像制作物を作らなきゃいけないですよね。Right? We know that Jesus is the answer for all of these things. He doesn't solve all the problems immediately, but man, he will change your life if you're experiencing these things. このイエス様がこれらの問題をすぐに解決させる、もちろんこともありますけれども、でもそういったものではなくて、このイエス様を知ることによって、イエス様を出会うことによって、これらの問題が解決していくんだよというメッセージを伝えたいですよね。And so our goal is to help them believe that by coming to this event or by learning about Jesus, that their feelings, their life, their problems would all look different, right? この参加する一人一人のこの問題や意識っていうのは違いますけれども、こういった共通するものを提示することによって、このイベントを通して、来てくださった方々に、このことを伝えることができる。さっき言ったように答えを伝えることができる。Okay, so we know what their problems are. 私たちは彼らの問題を知っています。We know what they're feeling. 彼らの感情も理解することができます。What are the feelings that we want to inspire in them as they're watching our video? で、私たちはこの映像を作るにあたって、これを見る人たちにどんな感情を持ってほしいでしょうか。Yeah, inspired, hopeful. どういった感情を持ってほしいでしょうかっていう、ぜひ、チャットで書いてくださったら幸いですけども、めぐみさんからです。希望を持ってほしい。The joyful, peace, hope. Right, joyful. So really, we're talking about the feelings that we want them to have are the opposite of what they have, right? で皆さん、ぜひこれは分かると思うんですけれども、この問題提起をしたその最初の段階と結末は反対の感情を持ってほしいと願うわけじゃないですか。Is there anything else there that I missed? Peace, stability. Yep. Okay. Yeah, all good feelings. And I think we're also thinking about what do we want them to be thinking about. I think we've kind of answered that. We want them to be thinking about their problems and then thinking about the possibility that something is able to be changed in their life. そして、視聴者に何を考えさせるかによりますけど、それも私たちは答えを持っています。彼らは考えているこの問題に対して私たちはこういった解決、こういうことをすれば私はこの問題を解決できるんじゃないかなと視聴者に考えさせることができます。Okay, so now we know what we want them to kind of be thinking about as they're watching. 私たちは、この映像を見ることによって、こんなことを考えてほしいということをまず考えられます。We know what we want them to be feeling. そしてどのように思ってほしいということもわかります。Right, by maybe at the beginning of the video,
they're feeling sad and thoughtful, but by the end of the video, we want them to feel inspired and full of hope, right? 最初のこの映像のつかみは、多分こういった、不安であったり、痛みとか、そういったものを最初提供して、でそして最後にはその反対の感情を抱かせるっていうのが私たちのこのストーリーの流れですよね。We know what we want them to do because let's say we're having this pretend event that is specifically for an outreach for them, right? 私たちはこれを先ほど言いましたけれども、このイベントをするという前提で、この大学生向けのイベントをするっていう前提で話をしています。So we're inspiring them to take the action step of coming to this event because this event could change their life. で、このイベントは彼らの人生を変えることができるようなものであるとこう思うわけです。Okay. So we understand all of those things. Now we need to think about the aesthetics of our video, where it's shot, what we're shooting, what are the elements of our video that are going to appeal and connect with the audience that we've chosen. でそこまで決まったら、ステップを考えて、映像制作をするためのステップを考えていきましょう。どういったものを用意しなければならないのか、どういった人を撮るのか、またどういった場所で撮るのかということを考え始めなくてはなりません。Okay, so let's think about what is the first location that you think of when it comes to this particular project? What is the first place that you think of going to shoot video at for this project reaching university students? この大学生に向けた、映像を作るとしたら、まず皆さんどこで絵を撮ろうと考えるでしょうか？ You wanna put it in chat? Yeah. では皆さん、どこで最初撮るでしょうか？チャットに記入していただければ嬉しいです。University? Yeah, right. That's a good one. Their room, just a one room mansion, like where the university students tend to leave, or the nothing there, the dark, like where the part-time job place, cafe. Yeah, all of these are really good. はい、皆さんありがとうございます。とても素晴らしい場所だと思います。Yeah, so we're thinking about showing on video a university student in the environment that they go to, right? Or that they live their life in. 皆さん、もう掴んでおられると思いますが、一番最初私が撮らなければならない絵というのは、この大学生の彼らが日常的に接している場所がいいわけですよね。So now I'm already thinking like university life was supposed to look like this, and we show video of them interacting with friends. But because of COVID, it actually looks like this, me alone in my room without any friends, right? この私たちがこの描くことができる一つの絵というのが、彼らが描いていた大学生活っていうのはこんなきらびやかとしたもので、こういったものだったということを最初映した後、でもしかし新型コロナウイルスの影響で今はこういう状況になったというのをですね、こうもうストーリーとして伝えることができるわけじゃないですか。You see how we're starting to, this idea that we had was really broad, and now you're starting to picture it in your head. この最初の段階での、話ではすごい抽象的でしたが、このプロジェクトを進めるにあたってどんどんこう明確化されていったのが皆さんわかると思います。I'm already thinking of even the music that I might use for this video because I want the music to appeal to that audience, right?
私はもうすでにですね、この音をどんな音を使おうかなともう考えていて、どんな音を使って、この彼らにアピールしようかなとも、考えてます。So in this, particular project, we might have a university student and we maybe show the journey from learning, going to classes through distance learning online to maybe a experience where they're kneeling down in church or they're having an experience with God. 例えば私が取るんでしたら、この、一人の人がですね、大学で学ぶはずだったのに、この学ぶっていうか、その実際クラスに行って学ぶはずだったのに、例えばこのパソコンで、オンラインで学ぶような状況になって、その変化であったりとか、その大学生が実際にこの教会で、ひざまずいて祈る姿を撮ったりとかっていうものも、そういう絵も欲しいなと考えるわけです。But there's three things that we want to be thinking about. 3つのことを私たちは考えなければなりません。And you can kind of divide your video into three sections, right? そしてこの映像は3つの段階に私たちは、分けることができます。The first is presenting the problem and helping them see themselves in the problem. 最初の段階、問題提起、そこは、皆さんが共感をできる、自分自身もこの映像の一人の人物と一緒だなというふうな親近感を沸かせる引き。Then we've got the middle where there's got to be something that happens that disrupts their environment or their life situation. そしてこの中間では一体何が欲しいかというと、何がこの問題としてあって、彼らがその問題の中でこう生きるようになってしまったか。Maybe they walk down the street and they pass by your church and something, it's like the Spirit of God reaches out to them and grabs them, right? 例えばですね、この学生が一人でこう歩いていて、後ろにその絵の中に教会が入っていて、いつもは気にならない教会というのに、なんか興味をちょっとこう持たせるようなシーンを撮るのもいいかなと考えます。Maybe it's another student reaches out to them and they're Christian and they invite them to this event. もしくは、この一人の、このクリスチャンの友人、大学生の友人がその子をこう教会に誘っているというか、このイベントに誘っているような絵でもいいですね。And then we've got the last section of the video, which really is where we turn everything to a feeling of hopefulness, of resolution, right? そして最終的な結論は何かというと、それらの問題あったいろんなものが希望に変えられる、回復へと至るというところが結論で欲しいじゃないですか。And then at the end of that resolution, we need information. そしてその最終的な結論、答えの時に最後情報を入れるわけです。Remember back to the first session. 90% inspiration, 10% information. 90% そのひらめき、その内容であって、10% だけが情報であるべきです。So at the end of the video, if we don't know. 最後にですね、を入れないと、彼らはそこまでなったんだといった行き先が分からなくなってしまうんです。So it could be the date and location of the event. 例えば次のイベントの場所と時間であったりとか。It might be a URL to an event page on your website. ウェブサイトへの URL かでもいいですし。And then often what we'll do is we'll put some sort of challenging action statement like come and join, you're invited, you belong here. 例えば私が、私というかこの映像でよく使われるのが、あなたはこの教会の一部なんですよとか、ぜひ来てくださいとかですね、そういうふうに行動を促すような問いかけを最後、チャレンジを入れることが多いです。Okay, so do you see how, and you can use this, for any event. What you want to do is just ask questions, keep asking questions so that you can narrow down your idea.
こういったですね、イベントにも、たくさんのことにこういった形というのを適用することができます。だから皆さん自身にぜひですね、していただきたいことは、自分自身にまたその問いを持ち続けるということであります。I see we have a question about do we need to be careful if we're shooting people walking by? めぐみさんからの質問です。この通行人を取るとき気をつけなければならないこと、気をつける必要があるでしょうか。I really think first of all, as far as the law is concerned, generally, if you film people in public, that's considered public space, and it's generally okay. But sometimes it can be good to ask, if you have certain people that are in an environment, you might want to get them to sign a permission slip. もちろんその国の法律が重視されるわけですから、その国の、またその都市のですね、法律を、法令をですね、チェックしていただいた後、公共の場のものを取ることに対しては、基本的には問題ないと思いますが、ベターではあるのが、その取るにあたって、取ってもよろしいでしょうかというふうにですね、許諾を得るのがいいんではないかなと思います。But I think it really depends on the sensitivity of the topic that you are addressing in the video too. その作る映像物がどれだけそれが映し出されるかっていう、その映像の内容にも多分よると思いますので、一概には言えませんが。So if let's say that our project was about university students, but it was addressing the topic of suicide, which is a really, dark issue, right? 例えば大学生の先ほどの話を戻しますと、例えば自殺問題についてというのを作るとなったら、結構それがセンシティブな内容になりますよね。It might be okay to just show, public video or shots that you've taken of just groups of university students. その大学生のこの回収的なたくさんいるところを撮ることは問題なかったとしても、But if I'm going to really focus in on one subject around this idea, I'm probably going to get someone that is in my church or somebody that I know to kind of play that role and that part in my video. その初めての人というかですね、知らない人にそのインタビューをしたり、知らない人をその人だけを抜いて、抜くっていうのはその人だけが撮られるような映像を使用することは避けます。どうしてもそういう絵が欲しいというようなことを考えるならば、教会の私は人に頼むことを考えます。Okay, so I hope this gets your wheels turning about, what are some creative things that we could create in our ministry, and what are some videos that we could do that might enhance events or uplift sermons that are being preached or topics that are being covered. ぜひ皆さんにですね、このアイディアを伝えることの目標というか意味というのはですね、これらを、通してお話をすることによって、なんていうんですかね、この普段の礼拝であったり、また説教であったり、そういったものに新しいプラスアルファって新しいものを、新しい要素を加えることができる、そういったチャンスがあるんだよということをですね、ぜひ皆さんに知っていただきたいと願います。Okay, if you have more questions about this, you can ask them during the break, but let's take a short break and then we're going to come back and we're going to wrap up with a little bit of talk about live stream and of course, answering any questions that you have about those things. 皆さん、すいません、これから休憩に入りたいと思います。またいろんな質問が、ありましたら、チャットにご記入いただければと思います。So let's come back at, again, make it easy. We'll say 2:50. では50分に皆さん戻ってきてください。Okay.
All right, let's get started. Jonathan, sorry, can you give me a moment? Sorry. Yeah. Hi. カズオ先生、ありがとうございました。はい、わかりました。待ってね。Yeah, so as he's coming back, Megumi, yeah, Filmora is a good one. There's also a free editor, DaVinci Resolve, although it might be a little bit more difficult to learn. And so you can, but Filmora or iMovie are really good starts for beginner software. Okay. すいません、少々お待ちください。If you were on the phone, Jonathan, have you tried editing using your phones? Yeah, so there's some software. I haven't really done a lot of editing on my phone, but I know that there's software to do. I'm very sorry. No, you're okay. Okay, so let's I want to talk just a little bit about live stream, and then there's some really good questions that I think I want to spend some time and answer. ライブ配信についての話をこれからさせていただきたいと思います。また素晴らしい質問も何か入っておりますので、そこにもお答えさせていただきたいと思います。I know there was one question about whether we had notes maybe from what we just talked about. 前回お話しさせていただいたことについての質問もその中にあると思いますが。So that was just kind of like, just working together, kind of spontaneous, teaching. So I don't have notes for that, but we do have Jay's slideshow that he shared earlier. すみません、午後のセッションのノートをですね、アウトラインはすみませんないんですけれども、ちょっと今回ですね、スポンテニアスというか、この状況に合わせた内容を少しお話しさせていただいたので、でもしかし今日の J 先生の学びのノートはございますので、そちらはリンクをお送りいたします。I'd really encourage everyone to replay some of these sessions after these classes. For sure. Okay, so let me just, I know we have a lot of people with different skill levels when it comes to understanding live stream setup. このライブ配信ということをまずお話しするときに、私たちは結構、大事になってくるのが、大事というか、やっぱり皆さんのこの技術のレベルの違いっていうのが結構出てきます。And so what I want to do is just kind of help you understand the framework of a live stream. ライブ配信のですね、フレームについてのお話をしたいと思います。画角ですか？ So we have, you kind of have your equipment and software. It can all be broken up into 3 different, I would say, categories. 皆さんが使っているもの、皆さんが使っているそのソフトウェア、それらすべてをこの、要素を全部組み合わせて、この3つの要素に分けることができます。We have our sources. ソース。And so sources are, let's see if I can get it to go to this. Here, I'll bring these up. So sources can be like our cameras, our audio, like from our microphones. ソースというのは何かというと、ビデオであったり、カメラであったり、マイクであったり、パソコンであったりとかっていうものですね。It can also be like our presentation software, like things we show, scripture verses or song lyrics, software that we use to show those things. パワポの中に出ている、例えば、説教の内容であったりとか、
歌詞であったりとかもこのソースに入ります。And then we have our encoders. エンコーダーというのを皆さんご存知でしょうか。And this is the category of what actually receives the signal from our sources and kind of sorts it out and gets it ready to send to the internet. これはソースの情報すべてを一つにまとめて、それをこう発信するものですね。And there's usually two different types of encoders. そしてエンコーダーには2つの種類があります。There's hardware encoders. ハードウェアエンコーダーと、meaning there's actually a piece of equipment that you're using to receive all of your signals and then prepare them for your live stream. そのエンコードっていう、その機材そのものがあって、これらすべてのものとつなげることによって、まとめて情報をまとめて伝えるものとする。And then there's software encoders. ソフトウェアエンコーダーというのもあります。And that can just be, you can have a computer and that is running some sort of software that is made to do that. それはパソコンとかでですね、ソフトウェアとしてあるもので、そこに接続すれば、こう流せるっていうものです。And then you have destinations, right? Facebook, YouTube, Line. そして、それを流す場所というのがあります。Facebook であったり、YouTube であったり、LINE であったり。And then in between our encoder and our destinations is our internet signal. そして私たちが流すものと、エンコードの間には Wi-Fi が存在します。And then sometimes between our sources and our encoder, we have what's called a video switcher. そして、ソースとエンコードの間にはビデオスイッチャーをかませることも多いですね。Now, sometimes where this gets confusing is that some of the hardware that we can purchase actually will serve as multiple, like it can actually do multiple things. そして私たちが持つその機材によっては、いろんな役割をいっぺんにすることができるものもあります。A good example of that is my phone. 例えば私の携帯が、皆さんの携帯もですけれども、良い例になると思いますが、It's a camera, right? 携帯はカメラでもありますよね。But it's also a microphone. そしてもちろん携帯でもありますし、It's also a software encoder, right? It has encoding in here. 例えば、流すシステムがあるならば、この携帯自身がエンコーダーにもなりますし、And then I can upload directly to my destination. そして、アップロードして、LINE やら Facebook や YouTube やらっていうのにも流すこともできます。Okay, so things like video switchers often can serve as a hardware encoder as well. そしてビデオスイッチャーもエンコーダーにもなるし、それで流すこともできるものもあります。And so it's kind of difficult to talk about all of the different ways that you can set up live stream because every single church can have a totally different setup. なので、このライブ配信ということを話をするときにたくさんの要素がありますので、その一つ取ってみても、ものすごい量の話になってしまいます。Let me talk about a switcher for a second and what benefit that gives you. なんでスイッチャーの話をしたかというと、このスイッチャーについての話をしたいと思います。You certainly don't have to have a switcher, but it does give you some really good options to improve your live stream. スイッチャーは別に絶対必要なのではありませんが、スイッチャーを導入すると、すごいいいメリットが、その映像のレベルを上げることができます。One thing that it does is it allows you to have multiple cameras and to be able to move back and forth between those cameras during your live stream. スイッチャーを導入することによって、もちろんカメラの台数があればの話ですが、いろんなですね、角度の映像を撮ることが可能になります。
It also gives you multiple outputs so that you can send your video signals to different places. また、スイッチャーをかませることによって、そのスイッチャーから、いろんなですね、エンコーダーに、接続することができますので、選択肢が増えるわけです。For instance, you might want to live stream your service, but you also might want to record that video to use later. 例えば、もちろんライブ配信もしたい。でも同時に録画もしたいとなった場合、スイッチャーがあると便利ですね。And so a switcher can allow you to actually send that video signal to a separate device or hard drive to record for later. スイッチャーはそのようにたくさんの、出る方法があるので、そういったものを用いてですね、いろんなこの、録音したり、ライブ配信したりと選択肢を与えることができます。It can also allow you to send an output to an external monitor where you can view what your cameras are seeing on your live stream. また、モニターにつなぐこと、もう一つの、モニターにつなぐことによって、視聴者が見ている画面を実際に自分たちでも確認することができるわけです。Now, for your internet connection, I always recommend going with a hardwired connection. In other words, not using Wi-Fi. そして、私が、このライブ配信をするときに皆さんにお勧めしているのは、ぜひ Wi-Fi はやめていただいて、線でつないでいただきたいということです。When you connect to the internet using an Ethernet cable, often the signal is going to be faster and more stable. なぜならば Wi-Fi よりも、線を使ったものの方が実際に速いですし、そして安定性もあります。Okay, so that's kind of just a broad overview so you understand the flow of your live stream signal. 皆さん、今のでライブ配信の流れというのがですね、そのシグナルのとか、その信号の流れというのを、見ていただいたわけですが。Now I want to talk a little bit about camera placement and framing. また、カメラの置き方、また、フレームの取り方をちょっとお話したいと思います。Because this is a question that we get asked a lot. よくこの質問をされるんですが。And each church is, the shape and size of the auditorium really plays a role in where you decide to put cameras. この、画角というか、絵を決めるために、まずどこにカメラを置いて、まずどこに何を置くかということをよく考えなければなりません。But if you remember, early when in one of JR's teachings, we talked about the idea that we want to reach into the intimate space of our audience. 私たちは先ほど前のですね、J 先生のセッションでも学んだと思いますけれども、このカメラをどのように視聴者に近いものとするように見せる必要があるという話をしましたね。And the same goes for our live stream. それはライブ配信においてもそうです。Think about the content that you enjoy watching, maybe a television show or a movie. 例えばテレビでも映画でも構いませんが、皆さんが見ているものの好きな絵というのを想像してみてください。If the camera was always very far away from the main subject, it would probably be difficult to watch, right? 例えばカメラが被写体から遠ければ、それ見続けるのって結構大変ですよね。And this is often the challenge of many church live streams because often we have one camera and it's very far away from the pastor. And so the shot is kind of boring and disconnected from what the pastor is saying. そして私がよくこの教会で見る問題ですが、この牧師とカメラが、大体教会カメラ1個しかなくてですね、その1個のカメラが牧師からものすごく遠くて、またそのショットというのも変わり映えがないので、見てる視聴者としてはすごく見づらい絵になっています。
Now, I want to show you an example of some shots, screenshots I've taken from a church live stream. 私はこの教会のライブストリームのですね、ライブ配信のですね、スクリーンショットを撮ったので、それをちょっと皆さんにご披露したいと思います。And this is a very well-known church in the U.S. that are very, they are probably one of the first churches to really do live stream well, even before COVID. これ、私が今から紹介する教会っていうのは、アメリカでも有名な教会で、特に、一番最初にライブ配信という技術を積極的に用いた教会です。Okay, I want you to notice how close we as the audience feel to the pastor. 皆さん、これ、牧師が、すごい近しいなっていうのを感じますか？ Okay. This is what we would call a medium shot or medium close shot. これが前の学びにもありましたミディアム、つまり中央というかこの中心の境界線での仕切りになります。Right. If he was talking to us right now, it feels like he's in the same room with us. It doesn't feel like we're disconnected or we're so far away from him that it's like we're spying on the room. そしてこの人がですね、この絵を見るときに感じることがまるで自分と同じ部屋にその人がいるかのように感じて、しかもなんかこう語りかけるような、何かこう私たちが遠く感じるようなことはないはずです。Now, as a pastor, what I encourage other pastors to do is to remember that the live stream audience is still part of their church. 私はぜひですね、これは牧師の先生にも伝えていることですけれども、このライブ配信で見ておられる方も同じ教会員だということなんです。So where is this pastor looking? なので、この牧師はどこを見てるでしょうか？ He is looking into the camera. カメラを見てるんですね。Right? So as a pastor, when I'm preaching, I try to make eye contact with the camera like they're a person in my service. なので私もこのライブ配信をするときに実際にいる改修の方々だけではなくカメラにアイコンタクトをすることによって視聴者とも目が合っているというふうに感じていただくんです。Notice the lighting. We're mostly flat lighting, right? We don't have a lot of shadows, except maybe just a little bit under his chin. 皆さんこれぜひ見ていただきたいんですけれども、あまり影がないようにフラットに見えるようにしてあるの分かりますかね。ちょっと顎のところにだけ少し影はありますけれども、全体的に見やすくなっているはずです。And we have some background, which kind of creates some distance between the back wall and the pastor. そしてこの後ろの絵があることによってこの牧師とこの後ろの絵に対しての距離感が見えると思います。Then we have a wide shot. そして大きなワイドショットもあります。Or as JR referred to this, the full shot, right? We see the feet. これはフルショットというさっきを勉強したやつですが、つま先から頭まで見える状態ですね。And this is just giving us a little bit more perspective. This would be kind of like a shot that you can go to that gives us just a little bit of a break from that close-up shot. これは何を作り出すかというと、近くのクローズアップでまさに自分の目の前で喋っているという状態から少し休憩を与えるショットになります。And then finally, we have what I would consider an ultra-wide shot. これがウルトラワイドショットといって、これもう全体、めちゃくちゃ全体が見える状態ですね。For your church, this might look very different because this is a pretty big stage. これはもしかして皆さんには馴染みがないものかもしれませんが、このステージ自体めちゃくちゃ広いですよね。Also, they have this big screen behind them, so they're using that screen as a visual element for both their in-person audience and their live stream audience. そしてこのスクリーンがとても大きいもので、実際にいる改修の方々、また視聴者に対してもとても見やすいものになっています。
But if I didn't have a screen, I might also use this shot just to show a little bit of my audience, just to tell the people online that, hey, there's actually people in the room. で、このようなですね、絵を見せることによって何をしているかというと、実際に人がいるんだよっていう、人が他にもいるんだよっていうことを伝えるのにもなりますよね。And those are the 3 shots. これたった3枚の写真ですが、what we don't see is extreme angles. これは、皆さん、わかる、you mean stream angle? Extreme angles, like from the side, right? これはもう極端なアングルがないんです。Right? Because if we went, let's pretend that I'm preaching right now, and this is kind of my medium close, shot, right? 例えば私が今説教をしているとします。これが今、中間的な、ショットの絵になりますが。You're right. It might feel weird if all of a sudden you kind of cut to a very extreme side angle shot, right? しかし急にこの右を映したりすると、それが極端な絵になってしまいますね。Now for worship, it might be a little bit more creative because I might have extra cameras where I'm showing, specific musicians, right? ワーシップ中は少し違うかもしれません。ワーシップ中はこの、一人一人のこの演奏者に対して絵を当てることもできますから。But when it comes to the shots or angles that we use for the main message, it's actually really simple. We don't do anything crazy. このライブ配信において大事なことって結構簡単で、変なことはしないということですね。火をてらわない。In fact, I would say 80% of the time, at least, we're probably on this shot right here. そして大体 80% はこの今見えているような画面で、だと思います。Right? Because if we stayed back here, the audience would feel disconnected more from the preacher. そしてこれだけ離れてしまうと、ちょっと自分とは関係が薄いかなというふうに視聴者に、意味を与えてしまいます。So we want our audience to feel like we are talking to them too, not just like they're listening to a seminar, but they are actively involved in listening and they're participating in the service. なので視聴者にただ見てもらうっていうのではなくてですね、この礼拝配信で考えなきゃいけないのは、彼らも実際に参加しているんだっていうですね、この没入感っていうんですかね、っていうのを持たせるっていうのはすごく大事です。I'll kind of I know we have some questions that kind of touch on live stream stuff, so I'm going to move into some question time. But I will say, that, your live stream setup will probably change as you grow, as your team grows, and as your budget grows. そして、この内容というのがですね、その持っている人たち、また持っているお金の成長によってはまた結構変わっていきます。Our live stream at our church has gone through 4 different versions since the beginning of COVID. 私はこの新型コロナウイルス拡大によってこの4つの違うステージになりました。And I'll tell you, as a pastor, even though I know all of this video stuff, I'm preaching the message. I can't do all of the video stuff as well. もちろん私は牧師でこのビデオについて、ライブ配信についてよく知っていますが、それで説教中全部を自分で調整することができないですよね。So I'm having to work with a team that is untrained, who has never done this stuff before. なので、私も私の教会員のこの一回もこのビデオに触れたこともない、やったことない人たちとこのトレーニングしながらこの学びをしていったわけです。And so I understand some of the challenges that you face. なので、皆さんの教会における問題というのも理解できます。And, often, I have ideas about where I want our live stream to go next, but we're not there yet. And so I would just encourage you to take it one step at a time and don't try to do too much too quickly.
なので、ライブ配信において私も気をつけているのは、いっぺんに全部をやろうとするのではなくて、少しずつ変化を流していく、少しずつ変えていくというのがよろしいのではないでしょうか。It's better to just, add one small piece of equipment at a time and kind of, evolve your live stream over a length of time. なので、一つを導入、小さな一つの器具でも構いません、機材でも構いません、それを導入して、それらを使いこなせるというか、それを使ってみてどうかっていう、そういう一つずつの変化によって、大きな変化を作っていけばいいかなと思います。I would encourage you to watch your live stream services almost every week. Not necessarily the whole thing, but you need to look and see what are the problems? What are the things that we need to fix? そしてぜひ皆さんにしていただきたいことがあります。それは自分自身の教会のライブ配信を見ていただきたいということです。それは全部見る必要はございませんが、見て問題は何かということをですね、やはり問い続けなければなりません。Recently, one of the things that I had to talk to our team about was straightening the stage area, like cleaning it up. 私がまずチームとですね、一番最初にしたことは、まず自分の教会のステージをきれいにするということでした。Because one thing that happens is when we live around mess, it becomes invisible. 本当に汚いところというか、なんかいろんなものがあって、そこで人立つと、本当に気になっちゃって、映ってる人見えなくなっちゃうんです。And our visitors, they see the mess first. そして皆さん、これ驚くべきことなんですけれども、教会に来る人たちはまず汚いところから見ます。They see the things that have become invisible to you. そしてそれが気になったらあなたはもう見えません。And so what we want to do is eliminate things that create mess or clutter in our live stream, things that distract the audience. なので、ライブ配信において大事なことは、そのライブ配信を妨げるもの、状態をできる限りなくすということですね。In other words, if I was coming over your house for dinner tonight, what would you do to your house to prepare? 例えば私が今日皆さんのお家でご飯食べますと言ったら、皆さんまず何するでしょうか？ Right? At my house, we would be vacuuming and cleaning, right? 例えば私でしたらもう大掃除が始まるわけです。We would be yelling at our kids to put their toys away. そして私は自分たちの子供にですね、おもちゃ片付けなさいと叫び始めるわけです。Walk into your church, pretend you're a visitor, and look for the things that do not belong. ぜひですね、皆さんも自分の教会に行ってみて、信頼者のような気持ちで行ってみて、なんかこれ、そこに必要ないなとかっていうのをぜひ感じていただきたいんです。You probably have equipment that is stacked in the corner that has been there for 5 years that doesn't need to be there. 例えば皆さんの教会の陰にですね、5年間くらい放置されているものがある。しかもそれ別にそこにある必要ないのにみたいなのがあると思うんですよ。And what does that mess communicate to the people that come to our church? で、そういった小さなほころびというか、この乱れっていうのは、この来る人たちに何を伝えるでしょうか？ It says, we weren't expecting you. それは、汚い状態は人に何を伝えるかっていうと、別にあなたにいてほしくない。We were not prepared for you. そして準備できてない。And the environment it's not very important to us. そして、汚く清潔であることっていうのは別に私たちには関係ない。Right? And yet we would walk into a restaurant or a cafe, and if it was messy or dirty, we would think, I don't want to eat here. 例えば皆さん、レストランとかカフェ考えてみてください。そこが汚かったらどうでしょうか？もう二度と行かないってなりますよね。So prepare for guests. ぜひ皆さん、このゲスト、あと信頼者のために用意しましょう。Create an environment in your church that people want to come to and they don't want to leave.
ここにいたいな、もう帰りたくないなと思わせる空間を作ることすごく大事ですね。Okay, so that's I got off on a topic, but let's talk. I know our time is short, but I want to try to get to your questions. If there are questions that we don't get to today, maybe I can work with Norito to translate those, and we can answer them after the workshop. 皆さんぜひチャットにですね、ごめんなさい、ちょっと話がそれたんですけれども、以上が今までの学びとなります。チャットにですね、皆さんのご質問等ございましたらですね、お答えしたいとも願いますし、答えきれなかったものはですね、通訳者と一緒に連携しながらできる限り皆さんに答えていきたいと願います。Okay, Norito, was there some questions in the chat? I know we had some earlier. Yes, I thought. すいません、ちょっと結構チャットの全文にですね、質問が何個かあったと思うんですけれども、ちょっと待ってください。私も。And by the way, I know one of you asked for a link to a 4K stream. I will send you a link to the church that I just showed you. And they have a 4K stream, and it will give you an example also of the camera angles. 4K 配信についてのご質問もあったと思いますが、今私リンクで 4K 配信についてのリンクを送りますので、ぜひ、先ほどの教会ですが、それを参考にしてアングルなども考えていただければ良いかなと思います。So Koji-san asking as you professional, that one of the audience in the church, in the service is saying that maybe it's better to change the angle in a short time. And if you change to change cameras to camera, it just have to be a minimum. So they say that they want to change the maybe the angle or frame a lot, but like he is considering that because it's a service every week, so he wants to make it calm, make it stable, so that audience could watch calmly. So he's asking, it's better to kind of making the movements or making the stable. Yeah, so I think, man, it's a good topic. I think if you definitely, too much movement can be distracting. コージさんの質問に1番目の質問ですね。その動きがあった方がいいというんです。アングルの変化もそうですが、あんまり変えすぎると確かにちょっとうるさく感じると思います。I also think that depending on the type of camera you're using, so some of you mentioned, I think that you're using PTZ cameras.PTZ カメラ、すみません、僕が無学で申し訳ないです。そういったカメラがあると。Which is like, it's the kind of camera that you're controlling remotely. このモーションをコントロールする、動きのためのこのカメラですが。And so often with those type of cameras, you're not getting the smooth motion that you get from a video tripod. これはこのビデオの三脚を使って撮るものよりはやはりこの精度がやっぱり落ちてしまいますね。And so if you're doing a lot of movement with those cameras, it's going to look very robotic and it will be jarring, kind of distracting to your audience. またその三脚でこのカメラをセットして動かし続けるとどうなるかというと、それがすごいロボットのようなですね、カクカクとした動きになってしまって、それもこの視聴者に対してだってちょっとうるさく感じてしまう要素になると思います。Also, if you're zoomed in too far on your pastor, that means you're going to have to be moving a lot more. So you want to try to get like I said, a medium shot where I can still move a little bit and you're not having to move the camera every single time I kind of move, So you mean that so it's suggesting to pastor to or the object to move, not to move the camera. Right. If I'm zoomed in too far,
then they're having to move the camera a lot if I move, right? なので、この Zoom の私が考えるのはですね、この画角をまず最初中央セットした後にですね、その対象物に対して動きを少し加えると、そのなんていうんですか、退屈なものは避けるかなと思います。できる限りこのカメラを自身をですね、動かすということについては、ちょっと難しいというか、このその人の動きが少しあった段階で、この絵から外れてしまう危険性がありますので。If you've got a team of people, what also might be good is to do a test service, almost like, where you get together and you privately, you just practice what is a good amount of camera movement or changing, and then talk about it and see, how distracting is it? How does it look? あとぜひですね、お勧めしたいと思うのが、もしチームもしくはこれやっていらっしゃるのであればですね、一回テスト配信をしていただいてですね、それがどれだけですね、こう自分自身見て、それがこう絵がちょっとうるさくというか、なんていうんでしょうね、この乱雑に感じてしまうのかとか、そういったことも吟味する、また映っていただく対象の先生でしょうか、そういった方々にも協力いただいて、そういうふうに見るのもよろしいのではないでしょうかというのがジョナサンの答えでした。よろしかったでしょうか。JR, if you have anything to add at any point here, just jump in too, man. Yeah, do we have any other questions? Actually looking at the chat and translating on Google what their questions are. That's a little, it might be a little dangerous, but yeah, go ahead. I think one of them is asking about the stream on YouTube. She's live streaming on YouTube and there's a noise in the audio. What do you think could be the problem behind that? 今 J 先生が答えようとしているのは、君島さんからの質問です。会話で聞く音は臨場感、奥行きがあるのですが、ライブ配信の音を聞くと臨場感が奥行きが失っているように感じます。一般的な解決方法でいいので、アドバイスいただければと思います。OK, Jay, go ahead. Okay, so I'm thinking, I don't have a lot of live streaming experience, but always check the sources of the file, of the input. It can be on the actual cables or on the mixer. ですね、その奥行きが失われるように感じる場合というのですか、もちろん配信設定もあると思うんですけれども、その機材自身の問題であったり、スイッチャーであったりとか、その音がですね、失われていくその媒体がどこにあるかという問題点をですね、洗い出すっていうのもいるんではないでしょうか。So if it's a static noise, usually that would be caused by cable sometimes. 例えば私の場合ですと、キーボードの問題でそれが失われたというのもあったので。Yeah, we've had those problems even at our church recently, and usually, you just have to kind of start tracing and narrowing down what the problem is. そしてその配信の音に対しての大体この解決策というのはですね、大体決まっていて、一個一個テストしてみて、問題をこう絞っていくっていうことにつきます。So what I would do is do a test live stream and start muting channels on your soundboard and see if it's all of the channels or just maybe one channel that's giving you an issue. でいろんなサウンドボード、いろんなこの音がですね、どういうふうに今流れているかというサウンドボードを使ってチェックするといいと思います。この全部の音が1個のサウンドボードに流れてしまうと、それがやっぱり分かりづらくなってしまうので。But yeah, if you, it depends on your setup, but it could be an instrument even that is causing that noise. このセッティングにもよると思うんですけれども、実際に流しているこの機材というか、その楽器の問題の可能性もありますので、この一概には答えることができませんが。If your soundboard is older, sometimes dust and things like that will cause noise in individual channels and outputs. またサウンドボード自身にもですね、例えばホコリをかぶったり、ホコリが入ったりすると、そこにノイズが走ることもありますので、この難しい問題ですね。Okay. I saw earlier someone asked a question about how do you create
the presence in your audio, like you have a presence in the room, you know, like, I don't know if you can find that question from earlier, Norito, but I thought that was a really good question. I think it was from Kimijima? 君島さんからの質問で、number what? I'm not sure. I think we have a raised hand. Yeah, Maybe her. Yeah, maybe the first or second. First one was talking about the audio. The second one is for ladies vocal and men's vocal. I think it was the first question. About the setting of the distribution, the recording, Right. byte rate and the sample rate. She's asking that that when you hear the sound in for example the church, that if you can hear the depth of the sound, but when you come up in the live stream, you can't hear the depth of the sound. I don't know, is it I am speaking like I understand. So I'm going to repost this question in the chat just so you can all see what we're talking about. Okay. 今、答えている質問が、こちらの一番の問題になります。This is because a lot of times when you, depending on your setup, you are sending the sound from your soundboard without any effects, without reverb. このミキサー、これがですね、ミキサーから流れているのがサウンドボードが送られているのかわからないですけど、それが、何のエフェクトもつけられずになるとそうなります。And so the only way to get that presence back into your live stream is to send your live stream audio with that effect in it. The effect that makes like the reverb effect. Like, so most people have a unit or a piece of equipment at their church that produces reverb. リバースとかのですね、設定とか、そのいろんなこのエフェクトをつけることによって、その臨場感、奥行きというものがですね、作り出すことができます。And so depending on how you're sending your audio to your live stream, you may not be have that effect included in your signal. なのでライブ配信をするときに、ライブ配信のそのものに届ける前のエンコーダーの時点で、そのエンコーダーの前の時点かエンコーダーの時点かにもよりますが、そこで音の調整、エフェクトをつけるなどなどを使って、いいですね、臨場感を出すことができます。Yeah, so it can be a little bit difficult to answer how to solve that without knowing your specific setup, but basically you need an output from the reverb unit and you need to bring that into your live stream. リバーブユニットなどを使ってですね、そのようなエフェクトをつけること、私もすみません、皆さんのなんていうか状況というのが完璧に理解しているわけではないので、そういった解決方法になっていますが、あと、キース先生も長年ですね、やってくださっている先生がいますが、キース先生がチャットで答えています。クラウドマイクって言って、多分回収側のマイクですね。回収側のマイクを、つけることによって、この部屋のですね、そこから音を少し拾うことによって、臨場感みたいなのを、作り出すことができる、できるというか、キース先生はやっているということも、キース先生は挙げてくださいました。Keith also mentioned this, but you can use a microphone in the crowd, which you can just have just a little bit in your live stream, which will create a little bit of room sound or presence in your stream. このキース先生も言っていましたが、この回収側にほんと少しの音量ですね、そこから音を拾い上げると臨場感が出ると思います。Someone asked for recommended microphones for phones. I had shared a file earlier that had
some links to some different microphones. I'll share that again. めぐみさんでしょうか。でもめぐみさん英語できますかね。このジョナさんが、すでに、もう送ったと思いますが、いかがでしょうか。でもまた So there's a couple. Yeah, there's a couple mics in there that would work well for a phone. Jonathan, how are you gonna do? It's already time. Yeah. So let's see. Let me just grab these questions and Norito, if I can send you these questions and you can translate them for me and I can give answers. Let me see. I tell you what, if you have a question, what might be easiest is to send it to my email and then we will work out and communicate some answers to you, okay? 皆さん、多分いろんな質問あると思いますが、このジョナサン先生のですね、Eメールアドレスにですね、そちら質問を、添えていただいて、送っていただいて、そちらの質問にできる限りお答えしたいと思います。And just send it in Japanese. That's totally okay. If I don't understand something, I can get Norito or another translator to look at it. もし、日本語で全然大丈夫です。日本語で送ってくだされば、私も、通訳者、私ないし、別の通訳者を、使ってでも、皆さんの質問をですね、答えたいと願っております。If your question involves equipment for live streaming or a problem that you're having, just try to include as many details as you can of the setup that you have, so I can understand. ぜひですね、具体的に聞いていただけると具体的な回答ができますので、皆さんが使っているものであったり、機材の名前であったりとか、そういったこともですね、添えていただければ、もちろん絶対に答えできるわけではありませんが、可能な限りお答えさせていただきたいと思います。And I'd love to talk to you guys more about your situations. And so we're here to help. So just because the workshop is ending does not mean that we cannot help you and continue to talk about things with you. 今回のワークショップの大事なところはですね、このワークショップが終わったから、はい、終わりではなくてですね、皆さんと、これに関して考えて、また一緒の問題点を持つということですので、ぜひ皆さんから寄せられる質問に対してもですね、できる限り答えていきたいですし、各国教会のですね、持っている問題に対してもですね、お答えできれば、とても嬉しいと感じています。I know that this was a lot to sit through, so I want to thank you guys for coming. Thank you for everything that you're doing to spread the gospel here in Japan. 皆さん長い間、座りながら、こちら見ていただいて本当に感謝をします。また皆さんの情熱、皆さんが神の福音をですね、述べ伝えたいというその、情熱にも本当に心から、感謝を申し上げたいと思います。I really believe that one of the main reasons God called me to Japan was to be a resource for churches here. 私が心から信じているのは、神様がなぜ私を日本に送ったかというと、この日本の教会の一部と、この資源の手助けをする一部となりたい、そういう一部となりなさいと神様から言われていると思います。So if it's in my ability to help you, I want to help you. 私の能力で皆さんのお助けができるのであれば、それをさせていただきたいと願っています。I wish that I could come to every church and help you. 私がもし可能でしたら、皆さんの各教会全部回ってですね、お話しさせていただきたいなと願うんですが。Please. I may not be able to, but I want to help you in any way I can. And even if we need to video chat or talk through email or line, I'm happy to do that. それがもちろん全部がそれができるわけではありませんが、Zoom であったり、ビデオチャットであったり、LINE であったり、またこの E メールでも、そんないろんなことを用いてですね、皆さんの助けになれればなと願っています。
Jay, I don't know, do you want to give your contact information? I know we do have some people that speak English and they might want to contact you. Okay, I'll put my email on the group chat also. And before I think we end, can we take a group photo of everyone? So if you're wearing masks, you can take it out. If your cameras are off, turn it on. 皆さんすいません、最後ですね。 We'll just 皆さんで do 写真を photos. 撮りたいと思います。できましたら皆さんマスクを取っていただいてもよろしいでしょうか。あと J 先生のメールアド Let me レス know も when 入 you're れて when お they're きま ready, す。 Narita. 皆さん用意いいですか？大丈夫ですか？ So the first page, smile for now, smile. ぜひ皆さん笑顔でお願いいたし Wait, ます。 screen 笑 grab. 顔でいい And です then, か？ okay, next page. Next page. One more. Last one for safety. 3, 2, 1. Jay, can you slowly say 3, 2, 1? 3, 2, 1. 早い早い。 Oh, I got it. I think everyone's smiling. It's good. すいません、撮りました。 Got it. 撮りました。 Okay, I'm going to share Dropbox link for the slides from today's presentation. 皆さんマスク外してくださってありがとうございます。皆さんドロップボックスのリンクを今、ジョナサン先生が送ってくださいました。できましたらこのチャット消えちゃう可能性もあるので、ぜひコピーしていただくことをお勧めします。 And here are the ones from yesterday. これがですね、今まで講義で使ったスライドの全体のものになりますので、Here's the lighting video from today. 今日の照明についてのビデオ、映像も入っております。 And just so you know, if you miss any of these resources, we are going to put all of these together. And I think JAG plans to share these with you after the workshop. これ今習得できない、今これダウンロードできないという人もいらっしゃると思いますが、ご安心ください。後ほどですね、教団からこれが皆さんのお手元に行くように調整をさせていただきます。I want to thank Jay for all his hard work and bringing this teaching to you. And he's done a fantastic job, and I hope that you received a lot of good stuff from him. J 先生、本当にありがとうございます。J 先生がすごく情熱を持ってですね、皆さんに使いたいと願って、たくさんのことを用意してくださいました。よろしければ皆さん、J 先生に感謝を表したいと思います。Thank you, Jay. It's my great pleasure. I appreciate each and every one of you. I pray that the Lord will do great things in Japan because of everything that you guys will produce in the future. こちらこそ皆さん本当に感謝をします。長い時間でありましたが、皆さんと共にですね、短い時間でありましたが、皆さんと共にですね、このような分かち合いができたことを感謝します。願わくは皆さんがですね、いつか何かしらの制作に一緒に関われたらと願いますし、皆さんの制作によって、さらに神の福音が述べ伝えられることを心から願っています。And I also want to thank Norito Sensei Yes. for his very, very hard work. Yes. Good job, bro. Thank you. ありがとう、田口先生。素晴らしかった。お疲れ様ですね。私も本当に感謝します。専門用語ごめんなさい。わからないことたくさんあって、通訳でききれない、すみません、特に浩二さんの質問とか本当にごめんなさい。通訳でききれないものたくさんありましたが、また皆さんの質問も本当にごめんなさい。英語でうまく通訳できなかったところたくさんあると思います。でも皆さんが本当に一緒にですね、学んでくださって、今このようにできること大変嬉しかったです。ありがとうございます。いやいやいや、すごい上手ですよね。Thank you guys. We are praying for you. We're believing in you, and we know that God is going to multiply everything that you're doing. 神様が皆さんを通してですね、さらにその福音が述べ伝えられることを心から願っています。Wait a moment, Jonathan. 皆さん、ぜひジョナサン先生にも感謝を表していただけたらと思います。本当に長い時間先生用意してくださって、いろんなことをですね、してくださいました。
もうこの後も前のミーティングとかすごい時間かけてくださって、本当に日本の各教会、日本の教会を愛して使えてくださっている先生ですので、ぜひこれからも、覚えて祈っていただければ幸いであります。はい。どういたしまして。Yeah, we will see you again soon on another workshop. So please come back and see us in the future. 皆さん、新しいワークショップも企画をしていますので、ぜひ皆さん、またそこでもお会いしましょう。Okay, bye now. Bye. では皆さん、さようなら。ありがとうございました。Bye.